Mama yangu, game. Mama. Malɛ bɛ tɔr kui̱ kädä. Namu. Kä yɛ kiɛ jɔakɛ lar luɔl mi ka̱ny cu do̱r. Rat ti̱ti̱. Kä tut kui̱ kädä mëë i̱ wee. I̱ tut. I̱ thɔn kueth. Cam jaakɛ ya jiɛc ŋööc. Cam jaakɛ mi jiɛc garɛ. Kuaŋɔni raarɛ wi̱cdɛ kuäärɛ wi̱cdɛ ri̱ŋ. Ciɛ rɔm jɛ ciɛ ŋu guet. Ciɛ rɔm jɛ ciɛ ŋu lan. Tëë ŋa̱ŋ ma ri̱ŋɛ. Tëë ŋa̱ŋ ma kuäärɛ. La nɔŋɛ tut kueek kädɛ mëë i̱ wee. I̱ tut. Mi wac wac mi ɛn ɔ ya liɛŋ dɛ gör. Ca ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Ama ɣän mi clear mi ruac bi na jiö yieth. Ɛ thi diit in walɛ yɛ jɛn i̱ yɛl riɛk. Ɛ kɛ ram kɛl kä nɛy ti. Duŋdiɛn jɛ la riɛk ŋut. Tɔlɛ dee ci diit kɛ jiääk walɛ. A jɛ tey. Ɛ kɛ ram kɛl kä nɛy tin cɔal. Jɛ li̱p bä mɛ jiɛn luɔtdɛ. Ilɛ bä wä YouTube nɔ. Come along with us for this three-part series as we explore some of South East Queensland's best beaches and greatest destinations, including the Fraser Coast, Double Island Point, Teewah Beach and Rainbow Beach. Cɛ thi duɔ̱ɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn i̱ jiääk i̱ YouTube ɛ long nɛɛdɛ. Cɛ la long process. Cɛ cɛ ŋɔaani no̱o̱ŋ agɔaa. Agɔaa ni ɣöö dee muc kɛ di̱t dee wulɛ tɛmɛ. Dee wulɛ li̱p na dee na warm up dee ŋɔaani wulɛ wee mɛ car. Cɛ thi duɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ ɛn jɛ nɛy dee kɔn diaal in kɔn in tin tial li̱ŋ. Go̱r ni YouTube ni. Dee nyin dee lɛl. Gɔaa nɔ kɛ ɛmɔ YouTube. Ka wä bɛ wut tenɔ. Bɛ cɛ te kɔn diaal in kɔn in go̱o̱rä. Cakɛ lɛl. Mal mi gɔaa yɛn ɛ yɛ diaal te liŋ tɔ. Kɛ jɛn ɛ yɛ diaal te gui̱ tɔ. Bia te mal. Mal mi di̱i̱t kɛ run waŋ. Ɛ thaa ina cɛ rɛ kä kɔn täti cɛ la midday. Ɛnɔ. Malɛ mi gɔaa yɛn diaal. Ɣän thilɛ mi di̱i̱t mi lɛɛlɛ, thilɛ mi latdɛ ɛlɔ̱ŋ. Just warm storming la lɛrɛ kawai. Kɛ marajaat tin kɔn in tuɔɔk rɛy dhɔran kä Junub. Kɛ kɛ ta̱a̱ naan in dee guic na thiathɛ kä ta̱a̱ wal. Ɛn jɛ nɔ. Täti pa̱nyɛ thiathɛ kä kɔn kä Junub. Ɛ muk lup. Ɛ muk lup ɛlɔ̱ŋ tɛ tɔ̱ ŋuan te rier kɛ ɣɔ̱diɛn. Ɛ bɛ te election u ma election u kidɛ u kidɛ. Taban wec mi ɛ kumɛ kä ji̱kɛ. Mi nani guiy ram min te raar. Cɛ yɛr min guiy ram min nani nɛ min te rɛy. Bɛ te lip tamaman. Ko ram min te rɛy guiy yɛ nɛn duunɛ min nani guiy yɛ. Ɛnɔ. Kä kɔn banɛ guiy ni min guiy ni. Kä mi cɔal election in ti abat mi dan. Kɛ ta̱a̱dɛ mi la lɛr kɛnɛ jɛ. Mi la lɛl kɛ wi̱c mi ci ji̱ kɛ diaal. Ro̱ŋkɛ. Kä nhɔakɛ yɛ kɛn diaal. A cäŋ lukɛ yɛ bä. Kä tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ba ram inan in nhɔakɛ kɛn ji̱ wec. Ba wä kuany kɛn. Wec mi kɔc mi ci mac ɛ te cuŋä. Inɔ. Kɛ kuɛl nɛn in Jubɛ nɛ pan a jɛ nɛ pan a tɛn in in dɔɔn tädi. Teni naath wäk wäk kɛnɛ kɛ mäc. Inɔ. Ca ram in gak kɛ na ŋäc. In jɛ inɔ. Duŋ pen ti kɔn in lat kɛ tɛ ingilab ma ingilab, ingilab yuk tediɛn. Inɔ. Kɔn diaal mi dan banɛ wi̱c jalabni. Ingilab gum la lat kɛ nɛ lɛp. Ingilab ɛ ingilab. Ram mi bee raar mi jäl kɛ jiec. Go̱o̱r ɣöö bi ram min te rɛy bɛ kulɛ ka̱m raar. Ɛ jɛn ingilab ɛn ɛmɔ. Ciɛ ingilab ciɛ mi la̱r kɛn ɛ mɛ nɛy tin kɔn in mi̱th kɛɛl. Bi däk ni kɛn piny in ji̱ thuɔ̱k ruɛth. Bi ram ɛ wä bi wee ta̱a̱ mi la̱r. Ciɛ jɛn ingilab ɛn ɛnɔ. Ɛnɔ. Ingilab mëë dan kä kɔk kä Thudan la ŋäcnɛ yɛ mi la la̱r kɛ jɛ. Ɛmɛ la ŋäcnɛ kumɛ bä. Kä rɔadɛ. Ku bi ji̱ security ba kä kulɛ kapɛ nɛ Indian kɔn. Bi ja̱a̱th ɛn makabirat ɛn lɛ askiri. Kɛ ɣöö nɔmɔ mi lär jiecni. Mi ca wee ingilab ciɛ lär bulis. Kä ciɛ lär mabath al merkazi min te rɛy. No. Lɛlɛ jiec in te mac. Inɔ. Bulis gaŋ ɛn tɔ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny kidɛ. Ci na bi rual a jat ma ca jɛ rɛ tɔ bi thi̱i̱t kɛnɛ ŋuni kɛnɛ ɣöö ya bɛŋ töl ya ŋu lɛl. Tɔtɔ nyin bulis. Mi cɛ cop ni ni ɣöö mi dee ma tɛlɛ gaat wec diaal dee ŋa̱r ŋa̱r. Bi ben ni jiec. Again, inan in kulɛ te jiec kɛ dääk kɛnɛ bulis. Ɛnɔ. Min bum ɛlɔ̱ŋ biɛ ben luäŋ jiec. Bi min te däär ɛŋuan mɔ ba luäŋ ɛ bulis. Ɛnɔ. Bi lar bɛ kulɛ la lar. Ɛn te di pany mi dee wee te mec di ŋuan te jäl kɛ na kä Jubɛ. Te ingilab mi lar kɛ. Kä ingilab kä cakɛ käp Kä nɛy ti tɔ̱ kä la̱rkɛ kɛ kɛn a thi̱n. Kä cakɛ tekɛ lum ɛ bakɛ naŋ kä thijin. Ɛ ɣöö ŋu mi da̱a̱ wec. Lotdɛ ni ɣöö ŋuɔ̱n ɛmɔ thilɛ thuɔ̱ɔ̱m ɛ te rɛydɛ. Ɛnɔ ɛ kac kɛ bä li̱w. Mëëdan kä Thudan la tuɔɔkɛ. Mi ya wee tɛ inqilab mi ci ben. A ɣöö kɛ bä li̱w bɛ biɛt ɛ til. Kɛn diaal in thiathin diaal bakɛ käp in wäär ɔ. Kɔn nɔ no̱o̱ŋ a riɛk ɔmɔ a thiathi. Thiathin kärɔ̱diɛn ba diɛn wulɛ lɛl ba ram a askari mi te ram mɔ kɛ raan mi ŋäc a askari. Ba kɛ go̱rɛ kɛn ba kɛ joc jɛn lɛlɛ lɛlɛ mɛnɛ. A walɛ mi ci athakir mi a mi yuth. Bi kulɛ wä ben kɛn thiathin kɛn nɛy ti kɔn ba wec bi naŋ. Bi kuäär kulɛ ben jɔɔc rɛydiɛn. Cuɛ tuɔɔk mëëdan kä tha̱a̱t i̱ ma̱a̱t i̱ jɛn i̱ moc ɛ wur in cɔl i̱ mëë riŋ kɛ lɛp. Cuɛ la lar mi di̱i̱t. Cuɛ mi cɔl i̱ Murtazaka yuɔk ɛ no̱o̱ŋ wi̱c. Kä mudɛ 6 cur yuɔk ɛ ben te ɛn jɔk Omdurman inan. Ɛnɔ. Cukɛ te rɛy Omdurman inan kɛ bä li̱w yuɔk kɔl ɛ wian mɔ män ɛ ba̱a̱r. Cäŋ ɛ kɛn i̱ lɛl ɛ inqilab. Cuɛ tuɔk kä ba̱a̱r. Cukɛ dee ben ɛ ben ɛ min te bur yuɔk ɛ dhal. Kɔn duun bur mɔ ya cupɔ. Lotdɛ ni ɣöö nɔnɔ duun ba̱a̱ri. Kɛnɛ min cɔalɛ ba̱a̱ri kɛnɛ jɛn buri. Kɛ min la te kä Cɛndi. Mi ci inqilab cup thi̱n. Lotdɛ ni ɣöö nɔmɔ bɛ Thudan dä. Kɛ cɛ jɛrɛ. Ɛnɔ. Mëë yuɛ tuɔɔk ŋuɔ̱n mɔ yuɛ ba̱a̱r yuɛ käp bä li̱w. Ɛnɔ. Cuɛ gɛ̈t a mɛ min di̱i̱t in kulɛ te rɛy buri mi la kulɛ te Khartoum. Kɔn gua̱a̱r nan la cɔal ɛ buri walɛ. Ɛnɔ. Cuɛ wut te thi̱n. Cuɛ gaŋ. Cuɛ ni Lɛmɛri te rɛy gɛ̈t ɛ ŋuɔ̱nɔ. Jɛn ɛn yuɔp ɛn ka̱m raar ɛ ga̱ri te bee kä Jabaloli. Lap gɛ̈t ɛ Junubi. Ɛnɔ. Kɛn te yuɔp lupɛ ɛn ka̱m raar. Yuɔp ɛn ka̱m raar a walɛ thaa inɛn. Cuɛ kulɛ ben jäl ɛ yuɔp naŋ min te cɛ jɛl. Kɛn diaal yuɔp ka̱p nɛy te diaal ɛ kulu. Thilɛ ram mi yuɔp tek. A jɛn inqilab ɛn ɛmɔ. Kä inqilab ni kɔn. Ba wä tɔ̱ inqilab. Kä thilɛ kɛ nɛy tin lat rɛy inqilab ɛ ŋa kɛnɛ ŋa. Thiɔɔkdɛ raan. Ɛnɔ. Which mean ɛ wrong. Ɛn te di nɛɛnɛ kä Bentiu. Ca bi̱i̱ luɔl inan ya ca ka̱m raar. Di̱k nɛy kɛ töŋ. Ɛnɔ. Ɛ Bentiu ɛ go̱o̱rɛ ni ram mi gɔaa mi kɔc kɔc mi tënɛ. Kä mi kua guic rɛy Bentiu ɛ nɛy kɛ tin gɔw diaal thilɛ kɛ. Ram mi gɔaa ŋa. Ɛnɔ. Ram mi gɔaa ŋuɛn muny tuil. Kɛ ram mi gɔaa ŋa. Kä mi ŋuɛn muny tuil ɛn mɔ wut pany mi gɔaa. Rɛy Bentiu. Kä dee wec ku jɔl ɛmɛ jakɛ dee thätɔl ɛ gɔaa dee nɛy diaal dee rat diɛn bä. Mi kɛ dɔ̱ŋ dee ŋuɛn muny tuil ben, dee ben thara ɣä kä Bentiu. Dee jɔɔy. Kɔn Bentiu mi cuɔ̱ŋ ɛ wali kɛ dɔ̱ŋ dee nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ nɛy da̱ŋ dhieec cuɔ̱ŋ. Dee cuɔ̱ŋ dee wali cuŋ. Dee ram mɔ ben ɛ party dɛ, dee ram mɔ ben ɛ party dɛ. Party mɔ wi̱i̱ wi̱n ɔ dee Bentiu naŋ. Mi wi̱i̱ wi̱n ɛ party mi luaal dee Bentiu naŋ. Kä mi wi̱i̱ wi̱n ɛ party mi luk dee Bentiu naŋ. Wi̱i̱ wi̱n ɛ party mi bo̱r dee Bentiu naŋ. Kä wi̱i̱ wi̱n ɛ party mi yɛn dee Bentiu naŋ. Ɛ lo̱n ɛ i̱ ben kä Bentiu. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ. Ɛnɔ bä kä wilayat ti ɣɔ̱kiɛn. Kä kɛn wilayat al ashar bita Junub. Ɛn ram mi lät hat dee Bentiu naŋ. Kɛn te jɛn thi̱n. Ŋuɛn muny tuili mëë wä but ɛ käp ni gaat jälɛ kɛɛl ɛ dɔɔŋ. Dɔɔŋ ni kɔn min kulɛ tekä rɛy UNMISS ɛ lëw. Kä ma tëë rɛy UNMISS kɛ jɛn ŋuɛn muny tuil. Ca pa̱r wee ɛ kɛn. Ci kɛ wä ben raan ɛn thɔŋɔ. Kiɛth kɛ pi̱ tha̱a̱ŋdiɛn ruac. Ɛ tɛk ŋuɛn muny tuil mi dee ben wi̱i̱ ni ɛ gat ma ka̱n i̱ dieenä. Kä cäŋɛ nɛ mun kä rɔɔdɛ dee nhɔ. Ɛ nɛ mun nɛ puɔ̱ny nɛ ŋuɛn muny tuil ca dee ben jiɛc ɛ dɔ̱ŋ. Män ni thuɔɔk ruac inan la rɛy nɛy tin kɔn. Nɛ puɔ̱ny nɛ kumɛ dee luɔ̱ŋ. Ɛ diɛ wä yɛn ɛmɔ. Kä ram mëëdan i̱ la̱t jɛ kɛ dɔ̱ŋ di̱t ɛ ruac. Cɛ min la mëëdan wä ɛn tädi biɛ wä keth pi̱. Ba moc kɛ rɔ̱p thɛ yio̱o̱ni. Ba jiöt te yio̱o̱k bi wä kiɛt ɛn tha̱a̱ŋ ɛ yio̱o̱ri thim ɛ lua̱ŋ ɛ bä. Yio̱o̱ri ma dhɔk wä ri̱i̱n dee ya lɛl kep kep. Thim ɛ te thi̱n. Ba jiöt cil ku rui̱dɛ. Ɛn nɔ ɛ thuɔ̱ɔ̱m ɛ te thi̱n. Thilɛ thuɔ̱ɔ̱. Duŋ pen ɣöö ba wee tɛmɛnɛ Bentiu tɛkɛ nɛy ti ŋuan. Kä Bentiu tɛ thia̱thi̱n ti ŋuan. Ma gɔ̱a̱r tɛ gɔ̱a̱r ŋuan. Kä ma nɛy ti te lɔɔr bä tɛ nɛy ti te lɔɔr ti ŋuan. Ɛnɔ. Ci ram mi na̱a̱n in min kɛ dɔ̱ŋ dee duɔth ɛn wi̱i̱dɛ ben gɛɛr ni kɛ gat ma ka̱n i̱ dieth ni. Cɛ dee la ram kɛl. Ciɛ waŋ. Ɛnɔ. Ɛnɔnɔ dee di̱t ɛ la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ bi ruac kulɛ wä. Kɛ bi di̱t ɛ la ɣöö ɛ ci raan ben. Mɛn ɛn waŋ in di̱i̱t thilɛ thuɔ̱k. Ɛ kac nɛ Kuoth bɛ yɛc dee nhɔk bɛ tuɔɔk inɔ. Inɔ. Ɛn jɛ inɔ. Ɛ yäŋ ni rɔw ku thin naath complete. Ca dee lat ɛ ɣöö yɛ in bi mɛ ba bɛ li̱ep nɛy ti kɛ ben. Kɛ ɣöö ruac ɛmɔ ɛ jɛ ruac in lat ɛ kä Jubɛ. Ɛ tɛkɛ guey mi ba kumɛ 50 sɛnɛ kɛ 100 sɛnɛ. Ɛ la war ka bi ta̱a̱ jalap i̱ dɔl. Cu jalap lät kɛ 100 sɛnɛ puc. Ni kä Istiklal mɛni mëë canɛ wee bi naŋ cuɛ wä kä 100 years ɛn wee Junub. Ɛnɔ. Kä jalap mëë lɛlɛ jɛ cɛ tɔ̱ ŋuan kɔn jɔl ɛ lätni. Ca kɔn mɛr kɛ duɔ̱p di ŋuan kɛn nɛy tin ca̱a̱r kɛ kɛn Junub kɛ kɛn Thudan India. Ca kɛ mɛr kɛ duɔ̱p di ŋuan. Mëë ta̱a̱ ni kɔn ben ni kua̱r ɛ gɔw. Te kua na kua kɛ settle ɛ gɔaa cap. Ci cap yäŋ cu yɛ. Cä yɛ ŋäc ɛ ɣöö cuɔ̱c yɛ. Kam ŋɛɛni tɔ gɔw. Ɛ jɛn i̱ dan i̱ tuɔɔk kä kumɛ mi te jalap. Kä kumɛ Junub cɛ kɔn no̱o̱ni pen jiäk. I don't think ɣöö dee 100 sɛnɛ tim. Ca naŋ 50 sɛnɛ bä ŋuan. Ɛnɔ. Cɛ jɛ tim. Kɔ duŋ yɛ wul nyuuth ni pek mi gɔaa nyuurɛ kɛɛl ɛ caap cɛ tɛn mi ɛ kɔn rial lec ɛ kä. Lelɛ kɛ madaris tɔ gɔw, lelɛ kɛ duel gɔr tɔ gɔw, mu yɛ kɛ pi̱t ɛ gɔw tɔ lɛy lɛy. Yani, cap lätdɛ kɛ lätdɛ thil ram dee diɛɛr kɛ kum. Jɛn thiathin dee di lut thɔŋ mi dee cap dee guiy ni min lätdɛ. Ti kɛ kaadu mi gɔaa dee yɛ pur ɛ gɔaa. Dee bɛl ku la ben raar, dee ben raar, dee ŋɛɛr agɔaa dee kɔa. Dee many tapdu ben raar, dee ŋɛɛr agɔaa dee kɔa. Ti kɛ buɔthni, kɛ mɔnjuɔkni, kɛ ŋuni, kɛ ŋɔ̱a̱r. Te nyi ŋuan. Dee ti guiy ni rɔ kɛ ɣɔ̱ku. Thilɛ mi dee wä lat kɛ kumɛ. Dee la wi̱i̱ rɛɛ wi̱i̱ go̱r rɔɔdu bi̱i̱, wi̱i̱ go̱r rɔɔdu yiɛɛr, wi̱i̱ ko̱n rɔɔdu wa̱a̱ri. Kä wa̱a̱ri bä tɛ ti jiaar lat ni kɛ dee kɛ yun nɔnɛ ilɛ mɔ ti thi̱n ɔ. Dee te dɔkani. Guri thukar biɛ jiɛn ɛ ilɛ mɔ ti thi̱n ɔ. Cieŋni ni biɛ jiɛn ɛ ŋuɔnɔ, cieŋni ni biɛ jiɛn ɛ ŋuɔnɔ. Thilɛ diɛɛr bi diɛɛr ji̱ la jäli kä bi ni kɛt du bäth bi muɔ̱ɔ̱ŋ gargulen. Kɛ bi gargulen lɛ ben bi lɛ bi muɔ̱ɔ̱ŋ ji̱. Ɛ kɛn tɔ ti tɔ ɛn ti kɔn in dee gɔaa kɛ wei. Kɛn tɔ mi kakä jɔl ɛ no̱o̱ŋ. Ca kɔn tuɔɔk ni wä wei ba kɔn nään ji̱ kɛ. Bi kulɛ ben i̱di. Thilɛ mɛ bi gɔaa. Ɛ kac. Election kɛ ŋäcdä. Ɛ kɛ kä Junub kɛ ta̱a̱ ɛn lät ɛn jɛ ɛn Junub. Ko̱mä ɛn ɛ thuɔ̱k. Ci nɛy ti tek Kakumɛ. Kä wa ba lɛl ɛ pay mi ŋuan kɛ pay 11. Ci nɛy te Kakumɛ dee ŋun ni thi̱n. Di nɛy te Thuŋur dee ŋun ni thi̱n. Di nɛy te ni kä Ciendi dee ŋun ni thi̱n. Di nɛy te ni kä mi la cualɛ Bor Sudan dee ŋun ni thi̱n. Di nɛy te kä Kinyɛ dee ŋun ni thi̱n. Di nɛy te Uganda dee ŋur. Kɛ nɛy te yi wä Masir ɔ. Nɛy te diaal ɔ. Ŋuan ni kɛn actor mi nɛy tin kɔn in cieŋ kä Junub. Ɛnɔ. Ba kulɛ wä lɛl kɛ ŋa? Ɛnɔ. Ba wä la̱r kɛ ŋa ɛ election? Kä election go̱o̱rɛ nɛy diaal. Ku wee ma päth ɛn kɛl kuɛlɛ te nɛy da̱a̱n di tin caŋ ɛ jɛ. Ɛnɔ. Nɛ half of population tin ciaŋ ɛ dhɔr. Thilɛ kɛ wi̱ni. Kuɛlɛ ŋa mi bi ɛ wä kuany in kuäär mɔ. Ɛnɔ. Ram mi bi ɛ wä kuany wä ŋa. Kɛ ba lɛl ɔ diɛn ɛ toth kiɛ ba wä kalath. Ci Salva Kiir ɛ yɛ ben ɛ cɛ luny jɔk. Ci jɛn ɛ ci Ŋuɛn Muny Tuil ɛ cɛ luny jɔk. Ɛ ci Riɛk Ga̱a̱c cɛ luny jɔk. Ci Maŋu cɛ luny jɔk. Bäth ci jɛn. Kä nɔmɔ ca bi cɔl ɛ election. Thilɛ ram ma bia tɛrɛp kɛ in ruac mi yɛn ɔ. Can kidɛ, nɔmɔ a muk lup. Thilɛ thuɔ̱ɔ̱m te rɛydɛ. Ɛnɔ. Ko̱mɛ ni thuɔ̱ɔ̱m thuɔ̱ɔ̱m. Thilɛ sabab min asbab. Mi dee ja̱ ɣöö nɛy ti tɔ̱. Dee wee tɛm mi la̱rkɛ. Dee kɔn la̱t nɛn lät ti̱ti̱ dee nɛy diaal dee kɛ deth wi̱c kɛn diaal kulu. Kä dee kɛn matkiɛn dee jɔl rialä kɛ ɣöö ruac mɔ mi dee lɛl kɛ run da̱ŋ rɛw te ci wä. Dee na kulɛ jiɛ ci settle pil bɛlɛ. Dee lɛl run da̱ŋ rɛw run da̱ŋ diɔ̱k te wi̱i̱. Kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ la̱t kɛnɛ duɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ jɛ ruɔ̱n in dee wee ba na naŋ rɛydɛ. Cɛ dee ben. Ɛnɔ. Dee la̱t ni kɛ run da̱ŋ diɔ̱k te wee. Dee kä dee wi̱c. Dee nɛy ti naŋ wi̱cdiɛn, dee nɛy ti naŋ wi̱cdiɛn, dee nɛy ti naŋ wi̱cdiɛn. Kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny yɛn i̱ ya kɛ kuën thi̱n. Mi tëëkɛ yio̱w puc, dee kɛ ka̱m raar in yio̱w. Dee kɛ kɔw ni mi̱th diaal. Dee kɛ settle, dee kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mi̱eth. Dee ram ɛ jiö pëëdun nɔn. Ciëŋdu ti cieŋ ni wän. Ɛnɔ, wä ciëŋdun du lät thi̱n. Jäŋ. Cual bɛɛl ɛn kä Maŋu ɛn kä Puru mɛn kä Jopdu mɛn. Bi wä lät. Ci thuɔ̱k. Dee kɛ te thi̱n dee kɛ settle dee kɛ cieŋ. Wä election ben dee raan jiɛ ciëŋdɛ. Ɛnɔ. Ɛ citizen Sudan mi te jinsia Sudani. Mi te jinsia Junub ɛ jɛn bi cuɔ̱ŋ. Kä te jinsia de Junubia a kam Ugandin kɛnɛ Kenyani. Kenyani kɛnɛ ri bi ben yuɔr bia Junubin. A Ugandin kɛn ti bia yuɔr bia Junubin. A Somaliani kɛn ti bi yuɔr bia Junubin. Ethiopian ila buny. Kɛn ti mi yuɔr bia Junubin. Cɛ buny ni diaal kɔn yɛ nööŋ. A kɛn ti bia Junubin rɛy Junub. Cɛ dee ben. Somalia ni bä ma mumkin. Ɛnɔ. Ɛn Ugandin bä ciɛ thuɔ̱k. A tɔ̱tɔ̱, a tɔ̱ dee lɛl bäthri kɔ ba tɔ̱th piɛ ba kulɛ lɛl ɛ kua̱r ciëëni. Kuäär cieŋ bɛ jiɛɛn bɛ nɛɛkɛ ŋa̱c. Ɣöö gat ɛmɔ gat pilan ni kä Maŋu ni kä pilan ni kä ŋak ni kä cieŋ ŋu kä payam pilani kä bumadiɛn inan inɛ dhɔr in cɔal i̱ pilan. Inɔ bumɛ kɛnɛ payam thilɛ kɛ mëëdan kɛ dhɔman in wäl. Ruac bumɛ kɛnɛ payam ɛmɔ bi no̱ŋa bɛ ben ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Uganda bɛ ben ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Kenya. Ja̱a̱ŋ thagap mi ya ben no̱o̱ŋ ɛ thagap ɛ Kenya kɛnɛ Uganda. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ. Ɣän wur mi ta̱a̱ kɛ dɔk mi dɔ̱ŋ. Ka̱kɛ mi li̱eŋ. Inɔ. Liɛŋ askas kä naath. Bɛ liŋ tɔ ɣöö tɔ cɔl a juɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ liŋ ɣöö tɔ ɣöö tɔ cɔl a kuec. Bɛ liŋ ɣöö tɔ ɣöö nɛy ti cɔl a bɛɛk. Bɛ liŋ ɣöö tɔ ɣöö nɛy ti cɔl a jalo. Bɛ liŋ ɣöö tɔ ɣöö nɛy ti cɔl a tiɛk ja. Bɛ liŋ tɔ ɣöö ti cɔl a cim ba puɔ. Ɛ tɔ̱ɔ̱n te la liɛŋä. Kä nɛy ti tɔ̱ kɛn ɣöö nɛy rin caŋ ɛ guɛy ɛmɔ. Kä jakɛ thɔŋɔ bä liŋ tɛ nɛy ti cɔl i̱ Bo̱o̱r, tɛ nɛy ti cɔl i̱ Rɛɛny Yɛl, tɛ nɛy ti cɔl i̱ Ro̱o̱r. Ɛ nɛy ti caŋ ɛ jakɛ yɛ nɛy tɔ̱. Ɛnɔ. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱. Kä ji̱ käny bä ɛnɔ. Kä Lëë bä ɛnɔ. Rɛy Buli bä ɛnɔ. Ɛn ɣöö ba wee ma ŋuun a payam pilani, däk kɛ bum pilani. Ɛ kɛn ti kɔn in däk kɛ wei. Mi ca wee walɛ ji̱n dɔa, a ji̱n dɔa. Wi̱ni ba la̱r. Okay. Ko ji̱n dɔa ti ji̱n thiee, ɛ ji̱n Thudani. Bi na pek ɣöö Thudani. Ɛ wee lä mä ya wee wä na wä yuɔr. Bi wä walay. Bi wä ma päthädu. Mumkin bä ji̱ bi cu wä ma päth. Bi cuɔ̱ŋ kä dietdɛ. Kä mumkin bä ci bi wä walay. Bi yuɔr kä capital city kɛ ɣöö ji̱n Thudani. A ji̱n Jinubi. Mëë dan in a yuɔr ɣän wurɛ yɛ kɔn yuɔr kä Thudan. Kuany kɔ wur mi cɔal i̱ Thadi Madi kɛ thɛnɛ 86. Awel election mi bɛ ŋa̱c ɣöö te ɣɔw mi cɔal i̱ election mi la̱rkɛ. Ɣän wurɛ yɛ yuɔr thi̱n. Cuɛ yuɔr kä ilɛ dam ëë ta̱th thi̱n kaar kɛ wi̱t. Ci thuɔ̱k. Thilɛ bumɛ mi yuɔc juɔp ɣöö thi̱n ni rɛy lɛrä kɛ nɛ Matiar kɛ wi̱t ɔ kɛ dɔ̱ŋ bumɛ du tɛkɛ Thaapä kɛ tɛkɛ Jirep kɛ tɛkɛ Buri kɛ tɛkɛ Mimciɛ kɛ tɛkɛ whatever, tɛkɛ Dem kɛ tɛkɛ Amarat la. Kɛ tɛkɛ Jabilolia kɛ tɛkɛ Thoba la. Kakɛ liŋ tɔ. Ruacni tɔ nyin ŋuan tɔ no̱o̱ŋ kɛ tɔ. Ɛ näk bi ta̱a̱ ɣöödi nɛy ti mathagapin ti ŋa̱ckɛ rɛk tin dee lät tɔ kulɛ lät ɛ kɛn. Ca kɛ pen lät kiɛn. Thuɔɔkdɛ ram mi lät lät. Lät ca bi lat ni ɣöö bi na dɔɔr. Cakɔ cuc dɔɔr, cakɔ na buɔth dɔɔr. Mëë dan ta̱a̱ ɣɔnɛ, ta̱a̱ ɣɔnɛ. Ca ben kuën ɣöö bi na mi̱th ca mac nööŋ. Ca ɛn ta̱a̱ nan in dee kulɛ ben cieŋ kɛ kɛ la ɣöö dee la tuɔrɔ ɣöö gɔw rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ca kui̱c. Ɛn te di jiäk raan, Banthalon mi gɔaa, Thurbil mi gɔaa, Cieŋ mi duŋ gɔaa, Mu mi duŋ gɔaa. Kä cɛ jɛ ŋäc. Ɛ rɛk puɔ̱nydɛ, ɛ rɛk the mission bi ta̱a̱ ɔ. Ɛŋu? He doesn't know. Nɛy tin dee kulɛ lät ti la mathagapin ti ŋa̱ckɛ la̱t ɛmɔ. Thagapɛ leŋu. Ɣöö ŋäci tin la̱rkɛ rɛy dhɔaar ɛmɔ. Ɛ jɛn thagapɛ ɛn ɛmɔ. Ɣän tɛ̈ti cä rɔɔdä muny bieyni. Ta̱a̱ kɛn bieyni ca̱a̱r. Kɛ ta̱a̱ giɛɛc ma yɛn. Tha̱a̱ŋ nɔmɔ ma ca̱a̱r. Ɛ täk gämä mɔ bɛ wä kɛn ɛ walɛ wa wä jal bä. Bɛ moc kɛ wa̱a̱r ɛ ca̱a̱r. Ta̱a̱ Banthalon ma yɛn. Ɛ ca ni di ɛ walɛ Banthalon ma yɛn bɛ ji̱ dhɔw. Kɛ mi ca̱a̱r. Ɛ walɛ wi̱n a guiy wɛn mɛ bɛ ji̱ dhɔw. Kɛ lon ɛmɛ. Bä wä ti look different kä rɛl diɛn. Ɛ jɛn thagapɛ nɔmɔ. Ɛn nɔ bä mi kueŋ in bi mi lual mä nɛmɛ mä mä lual. Mä mä lual wä nɛmɛ. Bɛ moc kɛ ŋu, bɛ moc kɛ gamis. Mä ŋu, mä buɔr. Ɛ can li if ta dhɔw kɛ min lual inan in te rɛy. Bi gueydɛ bi la ma gɔaa. Ɛ walɛ ma wa wä jiɛn. Ma wa wä wa walɛ bɛ moc kɛ ŋu. Banthalon mi bä kueŋ cɛ bi la Banthalon mi lual bɛ jaw Banthalon ma ca̱r. Kɛ war ma ca̱r. Kɛ jɛn jiäk kɛ dämɛ lual kɛ gamis dämɛ mɛ buɔrɛ. Ɛ walɛ wa wä it look different. Kä nɛy tin guic jɛ. Kä ba ŋa̱c bä ɣöö ram mɔ ŋäc mi lätdɛ. Tha ɛ jɛn thagapɛ nɔmɔ. Ɛ ilɛ bä bi ram min dɔ̱diɛn. Min guurä bɛ bi la̱t nafsi kefi. Ɣän ɔ ba bi la̱t nɛy tin kɔ̱ŋ. Ɛ jɛn thagapɛ. Kä nɛy ti kɔn in dee nyuɔ̱th naath cakɛ nhök la̱t. Cikɛ lät. Ama thagapin la̱rkɛ ni yiet kä Jubɛ. Lätkɛ kɛ dumino, lätkɛ kɛ yiet piɛny, lätkɛ kɛ kuc thena. Bäth, ɛ kɛn lätkiɛn. Mi ci wä thäri jiɛn Jubɛ ti kɔn nɛy tin diaal in kɔn thiäŋ a liŋä nɛ. Ama thagapin, ɛ kärɛ ji̱n kɛn diaal nɛy in kɔn. Mi ci raan i̱ la̱r mi yɛ la̱t, ca dee jiɛ lawyer, dee jiɛ mandith, dee jiɛ doctor, dee jiɛ leŋu, ɛ nurse, whatever, kä qualification i̱ tin lät. Different qualification. A kɛn ti kɔn in te di tin lät thäri jiɛn a Jubɛ. Kä nɛy in diaal in kɔn in la jiäk i̱ wi̱ni mi la̱r kɛ lia̱a̱m kä Jabelolia kä ni kä ni kä Jabɛl. Kä kɔnyɛ kɔnyɛ tin kɔak kɛ kudhaar. A kɛn kärɛ ji̱n. Ti kɔn in kɔak kɛ mim a kɛn kärɛ ji̱n. Wec ba kul nyuɔ̱th naath ɛŋa? Kä nɛy ti mathagapin cakɛ nhök mi la̱rkɛ. Ɛ min talim in ca kulɛ la̱r ɛ kɛn ba kulɛ ben ka̱m ŋa? Li̱w raan thi talim. Mëë dan wur mi cɔal kɛ lo̱k kɛ ya̱r Gatkuɔn lɛ namɛ ti thi̱n. Cuɛ li̱w ni ɛ diwdɛ. Ni min gɔaa in knowledge in cɛ kulɛ lät ina kɛ nyuɔ̱th na ca piny lät. Lät dee bäth kɛ mɛ jathi bä ni jɛn. Thilɛ lät mɛ rɔthmi mi cualɛ mɛ lät dee yaw. Ma fi. Bɛ lät mɛ jathi bä ba ram inan ya kueŋ bɛ kulɛ ben ɛmääth. Bɛ gɛ lo̱k kä kulɛ ben la lät. Ɣöö wurɛ ya kueŋ lät ɛmɛ mɛ. Kä ɛn kuec min dee lät. Bɛ nyuth ni construction lät. Ba kulɛ wä nyuɔth yɛ ba bɛ rul ɣɔw. Bɛ kɛ gɔrɔ jɛ, bɛ jiɔam wi̱i̱ wä kɛn duɔ̱ɔ̱mɛ, bi la̱tdu bɛ gɔaa. Lätdɛ kä public service ɛn rajil dä, ɛn kɛ lo̱k kɛ mi dan. Raan bi ta public service. Cɛ gɔ̱r gɛ 10 years kä London mi dan, kɛ ŋäcnɛ iluɔt. Mëë cɛ ben Junub, thilɛ la̱t. Manydu bet. Cɔɔn ilat manydu. Piɛn jɛ lat. Kuɛlɛ nɛn. Jɛn kualɛ ni ni gɔaa. Mëë dan bɛ wurun cɔal Mayur Yar bä ɛ turuk mi di̱i̱t thukä kä mi la cɔal i̱ Tisat jam Khartoum. Kä raan Tisat mëë dan kä Jalap ɛ daap. Ca jiäk kɛ ɣöö Tisat wec kɛ bä li̱w. Yɔ̱ɔ̱t ɛ dee cam kɛ rundan dhieec bɛ kɛ yɔ̱ɔ̱t kɛ minit. Bɛ kɛ la̱r kɛ aja bi ta̱a̱ 1 hour rɔ̱a̱dɛ bɛ thuɔ̱k. Mayur mëni mëë la te Khartoum cäkɛ ma jathi mɔ bi Jalap ben te cɛr kɛ mi lɛpɛ te ŋu te ŋu bɛ luäk kɛ la̱r. Ci Jalap ben nhɔk la̱r. Kä mëë yi kumɛ Junub cuɛ wä da̱a̱ kɛ kumɛ Junub lɛ ben cop tɛ thi̱n. La te nɛn kɛɛl ɛ Jalap. Thilɛ la̱r mi gɔaa mëë ji̱ rɔɔdɛ. Mëni mëë ci Kuoth yiëëdɛ naŋ. Ɛn ɔ bä jɛ ni te nath la ma kɔl in ta̱a̱di. Ɛ jɛn in te ŋak dɔ̱diɛn, ɛ jɛn in te ŋak dɔ̱diɛn. La ma kɔl ɛ turuk mi di̱i̱t. Luɔth yɛ män Jalap ni te thuk rɛydiɛn. Luɔth yɛ män Kawaay ni te thuk rɛydiɛn. Ko tɛ ŋi̱th mi gɔaa. Kä mi yɛ wulɛ cop wi̱i̱dɛ min dee wulɛ wecdɛ min dee jiäkä lätkä. Dee knowledge dan ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ dee nyɔk ɛ ŋi̱i̱n ɛ nɛy rɔ kɔ̱ŋ. Dee duɔth ɛ kɛ. Ca nhɔk la̱t. Lamɛ ta̱a̱ cäkä mɛ jathi bɛ kä Jubɛ. Mëë danɛ mëë ci mal dee ben ka̱m mi diɛn riäk. Cuɛ te mi cɔalɛ thua mi yuɔ lɛl ɛ kɛn. Tekɛ ithbädɛ mi te thi̱n. Mëë ci di̱t ɛ ben ben yuɔk ɛ ben mat. Cuɛ kɛ cɔl ɛ thua. Ɛ lap ɛ adhap tɔ separate. Min ma piu ithbä la jäl ɛ Gatdet yakä. Min ma piu ithbä jäl ɛ kɛ Lɛw Caŋ, mëë jäl ɛ Lɛw Caŋ. Ɛ jɛn in la cɔal ɛ thim mëë la te riäk ni wal ni mëë la tekɛ dɔɔr. Ɛnɔ. Mëë ci riäk ɛ ben päl. Ci Lɛw Caŋ ɛ ben kuany. Cukɛ yot te thi̱n mëë yi lɛr yuɔk ɛ ben wee no̱o̱ŋ kɛ rɛy. Mëë yi ben cop ni ɣöö da̱k kɛ adhap cuɛth pen thil la̱t ɛn lam. Tɛ lɔɔr ɣän täädi manydu col. Cuɛ ku lo̱w naŋ ni ciekɛ. Ciekɛ jalɛ kä wi̱n mi bi wä wä nɔ balɛ wee mɛ ŋu bi ta̱a̱ West Africa mɛ leŋ. Ciekɛ bä mɛ turuk mi di̱t bä. Mɛ man dee Zrai. Gɔr kä jam Iskandaria ni ɣä thɛnɛ 85. Kuɛlɛ thuɔ̱ɔ̱ thi̱n. Ram ɔ ram mi thiak Rebecca Joshua ni kɛ 85. Thuni jɛn kä jam a yuɔ thuɔ̱k cɛ wä. Cikɛ la ma kɔl. Mi la ruac mi dan kɛ idha SPLA mi la ruac thuk English-ni ɛ jɛn. Bi thuk Jalapni ba lar ɛ wurɛ cɔal Marum Dut Kac. Bi thuk ɛ ɣɔkiɛn ba lar ɛ ja̱a̱n te thi̱n, ja̱a̱n Bar Gadhal kɛnɛ ja̱a̱n Bor te thi̱n. Mi la lɛt Gäräŋ kɛ 87, 88, 89. Idha ɛ wa lip kɛ ɛ Mengistu. Rebecca mɔ bä thil lar mɔ gɔaa mi kam jɛ bä. Ama thäk mi di̱i̱t man dee Zrai. Kɛn te yia̱a̱ni mi li̱eŋ te Zrai mi lar ɛ kä Sudan kä Juba. Ma fi. Wec mɛ ɛ nɛy tin qualify cakɛ nhɔl lärkiɛn. Ɛ nɛy tin wulɛ ji̱ baaŋ lärkɛ kä thilɛ ni wa lɛl ɛ kɛn. Cɛ mɛ da̱k kɛ wec. Ɛ ji̱ thiec yiëë nan in däk Junub. Ɛ nɛy ti ŋa̱c mi la̱rkɛ kɛ ɣöö ɛn kɛ nɛy ti la cɔalɛ ɛ Mu'tamar Watani ti la lät kɛɛl ɛ Jalap. Aldo kuɛl ɛ lät nɛ nɛy lät kɛnɛ kɛɛl ɛ nɛ Thadi Madi. Kɛ lät kä Lemeri. Ram mi la lät Lemeri ɛ Garaŋ cɔal ŋu. Ɛ Bono Malual. Cuɛ jakä wazir al mir ini. Wazir bita sakafa ilam. Bas. Cuɛ Mansur Khalid cuɛ jakä wazir kharjiya. Inɔ. Ɛn a dhal do̱ni kɛ kɛ lät kɛl al mir. Cukɛ bi lät kɛl ɛ Sadiq. Kɛ cualɛ ɔ diɛn ɛ kɛn ɛ kɛ Sadiq ɛ gɛr nyimandiɛn wala gɛr ŋudiɛn something. Ɛ kɛn ɛ cie ma̱a̱di. Ɛn ja̱a̱ŋ Bar Gazal. Cukɛ ben te thi̱n, cukɛ ben te thi̱n. Ɛnɔ. Gat rɛ kɔn ŋa̱c mi la rɛɛkɛn. Min cual ɛ Ambrose, ŋu. Ɛ ram kɛl bä. Ɛn tin diaal kɔn inɛni ti ya̱diɛn wä ko̱r lätdä wur mi cua Salva Kiir. Ɛ ji̱ mɛ tɔmɔr wä thɔn kɛn diaal. Tɛt kɛ kɔak kui̱ ɛmɛ. Ba tɛt kɛ piny. Bi lät ɛn kɔak ɛmɔ. Mi wi̱i̱ wä pɛn thi̱n, bi ben pɛn ɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Bikɛ te raar. Ba kɔak wä nyɔk tet kui̱. Mi wi̱i̱ kɔak ɛmɔ pɛn thi̱n, bi pɛn ɛ rɔ̱diɛn thi̱n, bi te raar. Ti kɔn in da̱k kɛ ɣɔw ɛ kɛn nath a bil liɛɛr i̱ kɔn. Jälkɛ piny cualkɛ bänydit ɛ bänydit. Ŋur wuɔ̱thiɛn ɛ la̱t kɛ wuɔ̱thiɛn ɛ li̱w. Cam kɛ yio̱w lua̱k kɛn a ka afkar kɛ ɣöö tekɛ kɛ kiprɔ. Nafsi ruac ɛ lat ɛmɛ kiprɔ. Ɛ kɛn nɛy ti dee nööŋ. Cakɛ nhɔk. Biɛn bäm ti̱ti̱ bakɛ yo̱o̱ jiök kuɛ ra̱a̱ wee rɛy pi̱i̱ni. Ba kɛ kulɛ tet kɔakä lɛ bi ben pɛn rɛydɛ. This is a thing tin latkɛ kä Juba. Ram mi te kiprɔ, mi te knowledge, ca go̱r. Go̱r kɛn ram mi luaar ba jol lɛ ni. Cärkɛ däk in a lɛr. Däk in däk kɛn lɛr. Ɛ ŋuɛn muny tuil kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ däk in däk ɛ jagɛy. Ɛ ŋuɛn muny tuil kɛnɛ nɛɛkɛ. Ma yɛn dit kua pay kuëni tueethdɛ thi̱n. Nä wän dak kɛ kɛ lɔar. Ca lɔar wä nyɔk nööŋ ca jiök bɛ ten thi̱n. Ɛn ɔ bä kä gari leni bä. Ɛn ɔ bä kä gari Mayɔm. Pul Maya. Mɛ nä nɔli. Tɛ gari Mayɔm ti leny kɛ jɛ. 10 marat. Wuni Mayɔm ti thuɔɔk ti qualification mi di̱i̱t. Kɛnɛ thi̱n. Kɛnɛ thi̱n. Fi nas. Fi nas kuecin. Tɔ gɔw. Tɔ ŋa̱ckɛ education. Mɛn ɣöö ɛ lät. Dee leny ni kä wäl. Kä kɛnɛ piny ba jakɛ nhök lät. Ɛn gari tɔ̱tɔ̱. Cakɛ nhök lät. Mëë dan ɛ gar mi ŋa̱c ni nɛ yɛ mi la gɔ̱r kɛl ni. Mɛth mɛ cɛ gä. Cɛ ya ruac thi̱n. Cɛ riɛn ni nɛ jɔk cɛ lät thi̱n. Dhol buli. Kä mɛth ɛ jɛn min ŋɔ̱ŋ nɛy diaal mi ti duel gɔ̱r. Thilɛ ram mi dee mi wee ɛn 100% kɛ mɛth. Mafi. Kä wut ɔn tani jɛn lɔr ya lät. Ɛn nɔ dee wulɛ gɔaadi. Kɔakɛ nan in tɛr ɛ dhɔr in cɔal lɛr. Kɔam mi di̱i̱t. Ɛn tɛr ya duɔr lɛl mëë ya guiy ɣöö nak kɛ naath. Liɛpkɛ nääk naath kɛ tɛr kɔa. Duel gɔrä mɔ mɔni duel gɔrä. Mɔ mɔni duel gɔrä mɔ gɔr gaat thi̱n. Mɛ ni thuɔ. Ɛ jɛn in kuɛl wee mi da̱kɛ. Ɛ kɛ ɣöö gaat tɔ̱tɔ̱ mëëdan yikɛ path. Cikɛ te kä 10 wal ca ben te wä leny kɛ bä li̱w. Ci ŋuɛn ŋuɛn tuil ɛ lo̱o̱ŋ ruac. Ci rat i̱diɛn mi ŋäth ŋuɛn ŋuɛn tuil cɛ lo̱o̱ŋ ruac. Ci rat i̱diɛn yɛ lo̱o̱ŋ. Ni kɛ ɣöö nɔ. Ca gat rɔ jiök ji̱n ɣöö kɛ ɣöö bɛ kulɛ thia̱k ɛ amuliyɛ. Wä tɛt piny dɛ ɛn diɛɛr ɛn wi̱i̱ nhial ben ɛ walɛ bɛ yo̱ pɛn rɛy. Biɛn ɛ tɔ̱ bi yuth thi duel gɔ̱r mɔ gɔ̱r kɛ thi̱n. Ni ti̱i̱ jɛ mɔ ba nööŋ ɛ thaar ɔ cakɛ bi nyɔk liɛŋ thi̱n. Ba lɛ ben liɛŋ ni gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kɛ bɛ dhal bä ben ti̱i̱ ya bi kɛ. Tɛ duel gɔ̱r dɔ̱diɛn mi tekɛ ben ti̱i̱ thɔ̱ŋ. Mi tamam ɛlɔ̱ŋ. Ca kuäärä mëë la te thi̱n ca woc. Kɛ bɛ ŋu mi dee na ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c duŋ gɔaa. Dee ben tiw jɔɔc. Kä na dee wä lät i̱ wäth nath. Mi tëëkɛ gaat te kɛɛl ni nyin ti te ci Kuoth ɛ lar ɛ bi nyuur ɛ ŋuɔ̱nɔ. Kä cuɔm ŋɔ̱ɔ̱diɛn. Bi lɛ jiääni jɛ kɛ wec mi adä. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ thi̱n cieŋkiɛn diaal yan ram mi yiëë mi guer. Lät kɛ nuun mi buɔ̱r mi ɛn amɛ nɛɛnɛ. Thilɛ mac mi amɛ yɔ̱r ɛ cieŋ ja̱a̱ni. Kɛ gɔlä ɛn amɛ yɔ̱r ram mi math kɔaŋ. Kä run ba käp. Ɛ ji̱ amni. Ba jiö ma yi yɔt yɛ di. Ba gi̱ku ba yiɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Lunyda jɔw ba woc ba mac woc. Kä ba jiö ji̱n muɔth than a di. Mi la la̱r kɛ kum mi cup. Kɛ gua̱n mac mi jiɛ lɛl ba wä moc tak gi̱k kɛ thiek man. After that, ba naŋ kä mac bɛ thi mac anymore. Bɛ lät la muɔth than a di. Bɛ wä thi la̱r mɛ gɔaa mi jiäkä. Kä bɛ thi ma kap mi nyɔk ɛ jiäk kä kum. Kä bɛ thi mac mi jiäk ɛ kum. Ɛ wä gubat bi ta̱a̱ wundɔ. Kä thi̱n ɛn tääk kä Juba ma fi. Kä thi̱n ɛn tääk kä Bar Gadhal ma fi. Raan Bar Gadhal bɛ raan bäär kä Juba ram mi Nuäär. Ma dhabit mi di̱i̱t. Bɛ wä Bar Gadhal ba wee ɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Kä ca gua̱n kɔŋ ɛ ya käp. Kä ma Nuäär ba wä go̱r. Ba wä go̱r ɛ ba jiɛ. Ba nööm ba bɛ yiɛn. Mä ya ja̱ŋ waŋ kɛ ta̱ŋ. Bi tɔ̱ɔ̱c ta̱a̱ rɔ ŋuɔ̱nɔ ba thok ɛ bul luaŋ ba wee ya yi, ya nä Nuäär. Ba Nuäär ɛmɔ go̱r. Ba ŋa̱cni wee ya Nuäär kä ba tɔ̱w. Ba ben col thakit. Thilɛ yɛ. Ɛn tɔ̱ a kɔn ɛn tɔ̱. Thilɛ kɛ. Ɛ thiath mi nan ilɛl kɛ wä nɔmɔ. Ciɛ thiath mi gɔaa. Ɛ thiath mi jiääk. Kɔn ɛ dee diaal ɛ kɔn ɛ tɔ̱ wä mi̱i̱n. Ɛ kɛn i̱ wul ben ilap tɔrɔwni. Kä mi la ŋa̱cä. Kä rɛy rɛɛk. Ɛ ɣöö ram mi nan in min te knowledge mi gɔaa. Bɛ te nhiam nath. Kɛ ɣöö bɛ na kulɛ nyuɔ̱th. Kɛ ta̱a̱ mɔ te jɛ mɔ. Run bi nɛy ti kɔn in tin cɛ ŋi̱eec. Bi lɛ bi lät lam nɛy cɛ gɔw. Bi tha̱a̱ŋdiɛn ba leny kä bi tha̱a̱ŋdiɛn bi pa̱a̱r. Kɛ ŋi̱i̱c ɛ gɔaa yɛ ŋi̱i̱c ni kɛ. Kä tɔ̱tɔ̱ te ri pi ma fi. Bi ca cupä Jubɛ. Ma kac mi nen ba ji̱ jäkä na tɔ ruac. Ëë kä ŋak ni ëë thuɔ̱k wi̱ni ëë thuɔ̱k wi̱ni. Kä kui̱ nɛn kärɛ ji̱ ni ŋuan ëë thuɔ̱k cikɛ lät. Bi lɛ ben lät ni ram ben ben. Män ɛ waŋ ɛn in te Jubɛ lät ɛ kärɛ ji̱n. Kä caŋ ɛn ɛ thäri jiɛn bi lɛ ben gɔaa ni kärɛ ji̱ mɛ jiɛc guäthdädiɛn mɛ kam in. Kä pi nath in a pi bɛ lät. Thilɛ thuɔ̱k. Cärkɛ ɣän mëë yɛ wä mëëdan. Nɛy ti ŋuan ba wä thiec mäni mëë yɛ cop lärä. A rɛn duɔ̱ɔ̱rä mëëdan ɛ yop ben thuɔ̱k wi̱ni. Bä jiöni kɛ ɛ ka thuɔ̱k. Kä ŋu ti dee la̱t ɛ thiec nɛ bi wä. Bi wä wänɔ bi wä wänɔ. Mäni mëë jalɛ mëë cä wä bä rɔɔdɛ muny bieyni yɛn rɛm bieynikiɛn. Ba wä thiec duɔ̱ɔ̱r kä mɛ wa bi ni thɔŋ mi bɛ jɔac ba kä Thudan. Kä mɛ kɛ rɔɔdu moc ɛ kärpi̱tɛ kɛ ŋu cä jɔk kɛn kärpi̱tɛ gua pär kuäŋ ɛ gua wäni. Thilɛ bɛŋ mi wa yo̱o̱ naŋ ca la raan business. Ca la ru jal amal mi kulɛ te ŋɔa. Min bi gɔɔr ɛ wulɛ thätɛr wukɛ duɔɔr. Ɛnɔ thiee cɛrkä thiee diet ma tɛlɛ gaat te ŋuan te kualɛ wä guic. Kä bä nyuuth rɔ kä min dɔ̱diɛn bä wɛy. Ɛ ji̱ kɛ tekɛ piny. Ɛmɛ wa kuënɛ ko̱t ti leŋ. Ba jiɛ ci gɔaa wa ci dee lat ruac ɔ. Deri ben kä matar mi ti kɛ diamond dee nɛn bi lɛ nɛn thɔŋ. Mi jiɛ guäth mi te thɔrbiɛli dee nɛn ɣöö jäli kɛ no̱o̱ŋ thɔrbiɛli ku kɛɛl rɔ. Kä te wec muɔ̱ɔ̱n mi ci wä wi̱i̱ mɛ bi wä kɛ bi ɛn tëë kɛ nɛy tɔ. Ci rɔɔdu bi naŋ nhial. Mi jäl kɛ muali jäli muali kɛɛl kɛ. Mi cam kɛ leŋu cam kɛɛl kɛ. Kueŋ in bieyni teti wuɔr kɛɛl kɛ. Ki̱tɛ kuäth. Lakin ɛ kɛn thɔŋɔ ba i̱ wä kam ni raal la. Ber nänɛ teni nänɛ ca go̱r. Liak na diɛn. Cɛ cɛn ɛmɛ la rɛɛ jalap. Bi Junubin mi yi cop bi Junubi ben bi bantulon mi ga̱a̱c ni na bɛ kueŋ. Ɛn bi in kɔakɛ ni yio̱w ri ŋuan bɛ lät i̱ yomi. Kɛ pa̱a̱th rɛw pa̱a̱th diɔ̱k bɛ rɔɔd i̱ bantulon mi gɔaa lo̱ŋ kɛnɛ war. Kɛ yom ji̱ mɛ mi nan yom ra̱a̱ kä Thudan. Bɛ ku jal ɛn Junub. Jälɛ cup. Bi jal a ku wee nɛn ɛ cup. Cup Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ James. Jäl kɛ kep. Wu belbeth kuɔ̱c zedä wu ma biar imal bɛ num piu. Wu baden inum fi tëëdɛ cɛjɛrɛ wala inum fi gaba. Manydu bet. Kä cäŋɛ nɛn gua̱a̱m bɛ mi̱th thi̱n yɛ iŋäth. Kɔk ɛn bi mä dee mi̱th thi̱n kɛ päth rɛw päth diɔ̱k. Kɔk ɛ kɛ cäŋ kɛl. Ɛn a wa jalap mëëdan. Kac bɛ ji̱ ruac jalap ɛ ruac ma agiri. Bɛ ni gua̱a̱th di tey nɛ cup thi̱n. Kɔk Junubi kɔk arabia mɛ kɔk ɛ 45,000 kɛ 50. Kä thilɛ cieŋ. Kɔk arabia kɛ 50,000 kä thilɛ bet, manydu bet. Cɛ kɛ i̱ jiar kɛ liŋ li̱th. Kä 50 ti̱ti̱ mi Kuoth ɛ wä ka̱m jɛ dee wut te wänɔ. Dee 50 ɣɔ̱kiɛn wä nyɔl liɛp. Dee kɛ la 100. Kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw dee la 200,000 dee rɔ köt duel. Mɛn ni tɔ jiäk. Kä thi̱n ma fi. Mi cɛ kɛ jiäk 40,000 bɛ kɔn thurbil. Thurbil mɛ bi wä da̱k bä. Kɔn thurbil ka wa̱a̱ ŋuɛnɛ tim ni run da̱ŋ dhieec bɛ yaw bɛ jiäk. A tɔ̱ɔ̱kiɛn nyɔn nɔ. Cɛ jäny. Kɛ cɛ nɛnɔ. Junubi ɛ lɔc ɛ ta̱a̱r nɔ bäth thilɛ lɔc mi thuɔ̱k. A ti̱ti̱ la däkɛ ɛ nyin thiath. Kä culture, culture cɛ nɛy tɔ ca la̱tdiɛn. Mä ji̱n jalap ti kɛ culture wu. Mä ji̱n Nubä ti culture wu. Mä ji̱n Puɔrawi ti culture wu. Mä ji̱n raan PG Angasna ti kɛ culture wu. Ɛnɔ. Mä ji̱n Ja̱ŋ ti culture wu. Ɛnɔ bä mäni nɛ Nuɔ̱ri. Nuɔ̱ri ci culture yɛn la kɛl. Te nɛy tɔ kɛn duundiɛn. Te nɛy tɔ kɛn duundiɛn. Ɛnɔ. Kä kɛn Nuɔ̱rä kɛl. Ciötdiɛn ɛ kɛl. Lukɛ mi bi ben ji̱. Tɛ tɔ i̱ ciaar te ruac kɛ thuk bär. Kɛ te ruac kɛ thuk anyuakni. Kɛ te ruac kɛ thuk nɛy ni kɔm. Ca adapted. Cuɔyɛ thok Nuɔrä wänä kɛ cuɔyɛ thok ki̱dɛ bi yu lät ɛŋɔnɔ mi ci raan ruac ca understand ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛ culture bä nɔ bä. Ciɛ dee yäp ɛ culture kä jiäkä. Mi lat kɛn duundiɛn ruŋɛ kɛ liɛŋ gɔwdiɛn ɛŋɔnɔ kɛn ɔdiɛn gɔw kɛ kɛn ji̱ wänɔ. Bi pemɛ bɛ rɔ liŋ gɔw kɛ kɛ kɛn ji̱ wänɔ. A walɛ mi cɛ tuɔɔk tɛm mi latkɛ ɛ Nuɔri kɛ tɛm mi latkɛ ɛ pilan. Pilan ɛmɔ mi wee thiec yi jɛ mi lät ɛ thiath. Ma jɛ tuukɛ ciëndɛ. Mɛ jɛ tuuk ciëndɛ mɔ a jɛ tuukɛ a jɛ ŋäc naath. History lɛŋ mi la la̱rkɛ history. History a thok liŋli̱th cɛ jɛ. History a thok liŋli̱th cɛ jɛ nu. Kä jalap a malumat ama ci jɛn history. Kä thuk English. Kä jalap a malumat ama. Kä mi tɛkɛ ji̱n ɔ mi kui̱ history mi ci kɔn tuɔɔk bäthri dhɔrun. Kɛ nɛy ti kɔn yian dhɔrun cikɛ ŋäc ɛ nɛy da̱a̱n di. Cäŋ walɛ mɛ dee wä nyuur dee rɔ wä cɔl ɣän jagɛ. Dee wee ɣän jagɛ a yieth dee ku nyuur kä jagɛ. Ëë lɛ dee mi go̱o̱r kɛ jagɛ ku ben in lut ni jagɛ. Mi cualɛ ni kɛ gɛ ŋa mi wee wä ben kä ɣän mëëdan ba ɣän ram mi ben ni jɛn kä kɛ kɛ ɣöö tɛkɛ la̱a̱ ɣɔw mi gɔaa. Tɛkɛ gua̱a̱ bɛɛl mɛ gɔaa. Tɛkɛ gua̱a̱ many tapä mɛ gɔaa. Cä yo̱ ben thɛnin ci ŋɔaŋ ci run ci ben ŋuan cä la randä wänɔ. Lakin mi wi̱c jiɛt wi̱c ben bi lätni kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Bä kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ kɛ ɣöö cä jäny wi̱c bä cieŋkiɛn kɔn cä adapted. Bä mɔ tɔr la̱t ɛmɔ bä la̱t bä guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ. Ca bi la het kä kɛ kɛ ɣöö bɛ te tɔ cä jäny pany in wi̱c. Lakin bɛ te tɔ ba dhal. Te bi ŋa̱c kɛn ji̱ kɛ wänɔ. Cä jäny tha. Lakin bɛ te tɔ ŋur te ca ŋa̱c ɛ gɔaa. Te tɔ kɔn ɔ rɔ tɔ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny te la ŋäc ji̱ dhɔaar. Bɛ ŋur ɛmɛ cakɛ ŋäc. Ba kɛ ŋa̱c ɛ wur jakɛ yɛ mɔ mɛ ta̱a̱ kɛɛl ɔ. Biɛ yo̱ tuuk nɛ wänɔ. Ɛ nɛy tɔ ci wä kä kɛ tɔ tɔ ca i̱ wä kuëë muɔ̱t kɛ kɛn tɔ. Tɔ bi la ɣöö bi la jak gɛɛk kɛ kɛ tɔ bikɛ ŋa̱cni kɛn diaal thäär ciëënikiɛn. Ni kɛn diaal. Kokɛ dɔ̱ŋ kɛ lɔ̱ŋ ruan dee jiök bi la gat tuɔ̱ɔ̱rdiɛn. Ɛn gat tuɔ̱ɔ̱r ɛŋuän. Ram min te wi̱i̱ naath la mi tɛmɛ i̱ tuɔɔk bikɛ la lär kɛn diaal bikɛ ŋa̱c ciëënikiɛn. Bi la wi̱i̱ kä kɛ mi ɣɔw la jiɔam bikɛ jäl cɛ mi la nɛɛn ɛ dhaman. Kä ba ŋua̱ŋ ka̱n mi ɣɔw la jiɔam ba jiök wur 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 aak. Bɛ jiɛn lɛ rɔ bɛ wä rɛy aani. Bɛ gɔn bɛ gɔn ni kɛn jɛ lo̱o̱n ɛn thul lɛ rɔ mi nan. Jɛ ni bɛ wä pälɛ kɛ ni rɛy aani ni kɛn bɛɛk ni jɔki. Ni kui̱ rial ɛ dhɔɔp yɛn nyin ɛ laŋä. Ko̱n jɛ na kärɛni kɛnɛ kuey. Jɛ na kärani nɔ. Bi jiɛn bi wä kuey wen ɛmɛ. Bi rɔɔdu nyɔk wä bɛɛk. Bi kä wä jiɛ laŋä ɛn a diaal. Bi bɛɛk diaal bi wä jiɛ laŋä. Ɛnɔ bi wä jiɛ wänɔ. Yup ni yiëë kueer rial nan bi wä kɛ kui̱. Bi bɛɛk wä jiɛ. Bä kä wä la lär kɛn diaal mi tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ mi tɛk mi tëëdi. Cɛ mëë dan ɛ la luɔny ɛ thul bok bɛ kä wä la̱r kɛ. Ba kä wä da̱a̱r tɛn ɛ thi̱n. Bɛ wä ŋa̱c wä nɛy ti kɛ thaar ɛ dan kɛ thaar a jɛ. Ci ŋak cɛ lony kɛ ruath kɛ ŋak kɛ kɛ lony. Ba wä da̱ kɛ ram mi duɔ̱ɔ̱r kɔn thop kɛ run dee i̱ wä. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lo̱ ben walɛ ba lɛ wee nɛy dee kɔn ɛ kɛ yuɔr ɛ kɛ lɛ jiɛ ɛ kɛn. Mi la bi wukil kɛ mi la bi gat tuɔr ɛŋɔnɔ biɛ yu lɛl biɛ yu tuun ɛŋɔnɔ. Kɛn te di thin. Ben raan ɛ walɛ dɔɔl ɛ tok ŋäc yini cot ëë cɔl ɛ yɛ maŋu. Ci thuɔ̱k kä maŋu gua̱n cɔl di ɛ yɛn cot ɛnɔ. Bɛ gulɛ thuɔ̱k di. Ni jɛn ŋuɛ̈tni tin tuatni kɛ jɛn nyier tin tuatni kɛ mäni nɛy tin tɔ̱ ri̱c ja̱. Canɛ bath ɛn täädi nɛy tin nyin ŋuan yiëë bath. Ko̱r ram mɔ bä mi yiëë wä jiɛ. Mi yiëë wä jiɛ ɣöö ruac yɛ. Mi ci lɛ wä ma ti kɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä mi yiëë lɛ wä thiec yɛ wä ŋak. Wä kä ŋa̱rä ni nan bä ciɛ dee yu lar inɔ. Kan der yɛ lar di la der wee nɛ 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 nɛ. Bɛ gaak kä nyuth ni ɛ duɔ̱ɔ̱p in bi gɔaa kɛ jɛ. Keri jɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Kä wäth ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ma thäk ɛ wi̱i̱ ni bɛ rɛɛk. Komi i̱ raan jiɛɛn cäŋ. Tha̱a̱ŋ a jiɛc kɛ yakä ga̱r. Kä ram mi ya ga̱r cä nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ run da̱ŋ 40 kɛ run da̱ŋ 50. Kɛ nɛy ti ŋa̱r ɛn tɔ run da̱ŋ 40, run da̱ŋ 50. Kä mi ji̱ kä ti̱m run tɔ ma guul deri ji̱ dhɔaar run kui̱. Ma guul deri ciɛ nɔɔri kui̱. Ma guul deri guändɔɔni muɔɔr kui̱. Kɛ guändɔɔni guur. Cikɛ ŋa̱c. Ko̱n ëë la ti ŋuɔ̱n la ja̱k kɛ ji̱ ɛ guur. Bi jiök wër kä cieŋ pilan. Tɛ nya̱a̱diɛn mëë liŋ ɛ ya kuën ta̱nɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛ kä kɛ. Wä thieckɛ. Mɛ yi cop ɔ bi niɛɛn kɛ run waŋ bi guän cieŋ. Bi jiök ɛn ba kä ba ni ca ja̱a̱k gär ŋu. Cɛ jiök nyaŋu ca kuɛn kä kɔn ta̱nɛ cuɔ̱ŋ. Cuɔl amɔ ya nyam ɔ kuɛn ɔ jɛn a thi̱n ba kä ɣöö ben ëë. Ba i̱ ku nyɔn ɔ jiö ɛ puc gat nyaadä kɛ gat do̱rdä. Nyiŋu ca kuɛn. Kuën ya kuën ɛ ti ya ŋun. Ɛ tɔ̱tɔ̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdun ka ŋun. Ca lat kɛ gua̱ndɛ min dee lony kɛ ben. Kɛ ya lat ɛ dee ben kä kɛ ben. Ba la̱r yïn ɛn gɔaa. Kɛ ba i̱ jiök yieth. Gua̱ndɛ ciɛ lat ɛ nɛnɛ bɛ yaŋ ɛmɔ bɛ ŋun. Kä ka̱n ɛ nööŋ. Ji̱n wee mä bi te ni̱n kä bä kɛ jäkä raan. Bä kɛ thiec ɣöö gua̱n yaŋ ɛ cɛ ben. Mi yaŋ ɛmɔ mi ca nööŋ ɛ dee bɛ lo̱r kɛ nööŋ ɛ jɛ. Ba kɛ la̱r ji̱n tɔ. Dhɔr ci muɔt dɔ̱ŋ i̱ wä thi̱n kɛ dhɔr yi ŋut dɔ̱ŋ. La dhɔr näri ɛn ŋut dɔ̱ŋ ɛ rɛw. Te ŋut dɔ̱ŋ inan ɛmɔ när guur. Ji̱n gat ɛmɛ biɛ ben cɔl ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kɛ guur dɔ̱ŋ la ciɛ näri muɔɔr. Bikɛ cɔl i̱ ciɛ ma dɔ̱ŋ. Ɛ guur dɔ̱ŋ bä. Mɛ wur biɛ cɔl ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Mɛ nyal biɛ cɔl ɛ ma dɔ̱ŋ. A thi̱n ɛ wanɔ. Kä nɔnɔ bi raan nɛn ci jiɛɛn. Jiɛyɛ. Ca ga̱r. Tɛkɛ run da̱ŋ 15. Kɛ tɛkɛ run da̱ŋ 14. Mi ca ga̱r rɔ bɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ŋ wanɔ tɔ diaal bɛ kɛ ŋäc wä. La jakä ɛmɛ kuec ɛ bɛ kɛ luun dho̱r nɛn tɔ diaal bɛ kɛ ŋa̱c. Ma raandiɛn ɛmɔ maarä kɛ mɔ mi tɛn ɛ jakä bɛ wä thi̱n. Mi tɛn ɛ kuäär bɛ wä thi̱n. Mi tɛn ɛ Gambɛɛk bɛ wä thi̱n. Mi tɛn kä Jalu bɛ wä thi̱n. Kä mi tɛn rɛy dɔak in dɔ̱ŋ bä bɛ jäl. Tɛ kui̱ ɛ ŋa̱diɛn ɔ. Tɛ tha̱a̱ cieŋ. Tɛ kä Juɔ̱ɔ̱ŋ Däär cieŋ. Kɛ tɛ Tooi kä Padɛɛ. Kɛ tɛ Kuëlëël. Kɛ tɛ Luäl. Kɛ tɛ ni. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ bɛ kɛ jäl. Kä mi tekɛ ni nyuŋ bä ba ja̱. Ma ɛ tɔt thilɛ ram jakä naak ɛ mac. Kɛ bi ɣɔw köör ma yaŋ bi ɣɔw juɔc ɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kuëër. Biɛ juɔc, biɛ juɔc, biɛ nööŋ kɛ kuäär. Inɔ bi ben jay ni nɛ kuey. Yiër in di̱i̱t bi ben yup, bi ben yup ni nɛ yiër in di̱i̱t in cɔal ɛ mal. Yiër mal in di̱i̱t ɛ lam nɛɛŋ. Bi ben ŋo̱o̱k da̱r bi ben kui̱. Ma yiër ben ŋo̱o̱k yiër mal ɔ. Ɛ nɛɛŋ in di̱i̱t ma yiër bapɔ. Ma wi̱i̱ da̱r cieŋ. Bi luunɛ bi wä jay ni nɛ ma pɛɛr. Kä mi bi̱i̱ nɛ biɛ wä yup kɛ dhɔr gat rɔ mi cɔal ɛ kɛ thiec gat rɔ mɛ cɔal di kɛ thar ya̱a̱n ɛ gat rɛ. Biɛ bɛ luunɛ mi cɔal ɛ kɔat puɔth dhiel ma thi̱n bi ben jay ni nɛ rut cia. Ɛnɔ biɛ yiëth bi dɔɔnɔ bi thac cieŋ. Ɛnɔ kɛ bi lɛr biɛ ŋuk kɛ ŋuɛ̈nɔ. Kɛ mi ya cop rut cia ma cop lɛrä. Ko mɛ thalɛ bi ta̱a̱ kam thaa, thaa wä nuth kɛ thaa ten bi cop lɛrä. Ɛnɔ bi wä kä mɛ luk ɛ pen ba puɔth thɔŋɔ. Bi yo̱ jiɛn ni ji̱n ɛn rut cia bi ɛ yiath kɔm ɛ wänɔ. Bi yiath ni ɛ kɔm bi ɛ yiath wi̱c gua̱r ɛ wänɔ mi wi̱c gua̱r bäth bi wä ni ji̱n thɔ̱ nyɔk. Ɛnɔ bi ɛ yiath dhɔm bol len thɔ̱ nyɔk bäth bi wä thar cieŋ. Cɛ thuɔ̱k. Mi tɛ yaŋ mi juuc i̱ biɛ yun no̱o̱ŋ ɛ wianɔ. Kä nɛy dee yɛn tɔ̱ mi yi̱ kä ben jiɛ. Mi yi̱ ben cop. Bikɛ wee kuɛy kɛ adadu ta̱kä li̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Min kulɛ rɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ la wee yɛ ŋäcni ɛ nääŋ wän. Cɛ bi wee kuɛy ni kɛ cɛ ŋäcni kɛ nääŋ wän ɛ dee. Wä ma biar. Bɛ kä ben lɛl ɛ pi̱i̱th rɛɛ rɛɛ ɛmɔ ci pi̱i̱th thi̱n ɔ rɛɛ ŋa̱diɛn. Ca nyimu na cäŋ kɛ dɔ̱ŋ ti kɛ run da̱ŋ bäŋuan. Ba nyimu wuc. Wi̱i̱ ti run da̱ŋ bäŋuan bi nyim ni gɔw bi ben ba kɛ ben wuc kulu. Ɛnɔ ba kam raar bi duɔth lɔr. Ɛnɔ a wanɔ. Bi ben wee kuɛyäkɛ tekɛ wun ni ŋuan ni ŋa̱cnä pua̱ny yɛn tɛɛr. Ci raan rɔ lɛl kuɛyäkɛ. Kä mi bi ben no̱o̱ŋ rɛɛk ɛmɛ rɛɛk cɛ ku yaŋ ɛ ni ɛ ka̱l. Ɛ jɛn ɛ raan rɛɛk kuɛl ɛ rɛɛk ŋa̱diɛn ɛ thagapɛ mi ŋa̱diɛn. Thagapɛ Arabia kɛ thagapɛ Europia. Ɛ min cɛ ŋa̱c in kuɛl ɛ leny na. Gɔ̱a̱rɛ different ɛ mi te raar thɔŋ mi. Ci na ruac thi̱n. Ɛ just you mention the thing di ya gɔ̱a̱r piny ti ya lar. Ɛ different kɛ ti lar. Di la gɔ̱r kä kui̱ thagapɛ wi̱c min ci gɔ̱r ŋäc. Ko ci thagapɛ ŋäc ku kuɛli, what is the meaning of that? It cannot mean anything. Bi gɔ̱r kä bi thagapɛ ŋa̱c. Again, ɔ bi kul la qualify mi thuɔ̱k. Min ba wul ba̱ny gaat ɛn nɛy ti tɔ̱. Kɛ kɔn nɛy ti ti banɛ kɛ wul jiök di̱n gaat. Ko thilɛ mɛ ba ben ba̱ny ŋɔ̱diɛn. Ba ŋa̱cnɛ pua̱nyniɛn bɛ thakit. Gɛr mi gɛr pilan cual yɛ pilan ci thuɔ̱k gua̱n cual yɛ ŋa̱k ci thuɔ̱k. That's it. Thilɛ mɛ ba lär. Wanɛ mɔ culture ro̱ŋ ɛ ɣöö dee pem wä math. Ɛnɔ kula nɛɛn ɛ lɛl ɛ jɛ ba lɛl ɛ diɔ̱ŋ diɔ̱ŋ ɣöö tɛ di̱t mɛ yuɔ̱n nɛn. Dholi tɛ yuɔ̱n nɛn guɔ. Ëë tɛ di̱t kan kuay mɛ a ki̱t ɛ jiäk ëë lɛl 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 a ŋu lɛl. Jɛn dhɔl ikɔn liɛŋ a kɛ video dee tɛ than wun ila liɛŋ yɛ kä Europe. Ŋiɛc ɣöödun kɛ culture. Kä ŋiɛc ɣöödun kɛ ŋäc dhuaar. Kɛ ɣöörun kɛnɛ muɔlä. Bia la wun a di̱t bia te gaat. Kä bia te gaatkun. Bia te gaat nyi̱i̱tkun. Kä bia te gaat gaankun. Bi raan la ŋa? Bi la grandfather. Bi la grandmom. Kumɛ ji̱n nyal bi la grandmother. Kumɛ ji̱n ŋuɛt mi dho̱l bi la grandfather. Bi gaatku bi kä luee. Jɛn dhɔl ëë kɔn ëë nɛɛn rual cäŋ ëëdan. Ëë cɛ diet mɛ a ki̱r jiök. Ɛn diet gan kua cieŋ kiɛt dɛn inan. Mëë kuɛl ki̱t jɛ mëë kuɛl wee dee wä ki̱t ni diet. Mɛ kualɛ go̱r ɣöö bia wulɛ bi ŋa̱c kä ba ŋa̱c ɛ gaatkun. Cu jɛn yɛ ɛ ŋäc kɛ ɣöö duŋ ŋäc jɛ. Kä ŋu kui̱dɛ ki̱t ɛn kiɛt in jiääk nan. Mɛ ji̱ ram mi ŋäc jɛ. Mɛ yuthini. Kɔn te kɔn yuthini kɛ mi la cualɛ. Kä mi la cualɛ na dee dun nan. Ɛnɔ. Ciɛ jɛn di̱t. Ɛ ɣöö malɛ wä kä tuŋ jiök ɛ bia ɛ lo̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ gat ja̱ŋ ɛ wä no̱o̱ni puɔ̱ɔ̱r ili ɣɔw wä no̱o̱ni puɔ̱ɔ̱r ɣɔw. Cɛ wee wä tɔŋ ɛ Makir. Ɛn jɛn di̱t ɛn na. Lɛl yɛ yual yual ɛn ɛ ci dɔk kɔŋ kiɛr ɛn kiɛr na. Bia na bi naŋ ɛ culture mi thilɛ. Dɔk ci lo̱ckiɛn te nhial. Te lo̱ckiɛn piny. Lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ dikɛ. Naŋ gɔaa. Cär mɔ la ŋɔni dip nɛy ti la ŋɔni dip ba ŋɔn naŋ gɔaa. Kä walɛ mɛ a wee luɔc kɛ ba lɛl ɛ kur. Mɛ ca wee kueŋ ɛ yaŋ ɔ jiɛth nan. Mi ta la tɛ gua̱l in ama guɛr an lila ŋäc ɛ ŋundiɛn. Ɛn jiɛth yaŋ in a ŋäc ɛ kueŋ jiɛth yaŋ wɛɛk ɛ ruaadɛ. Thilɛ wä biɛ kɛ ruɔth thi̱n ɛ tetdu. Ɛn jiɛn dee bi yaŋ ŋɔn ɛ gɔaa. Min yaŋ ŋɔn ɛ dikɛ naŋ gɔaa naŋ bum. Bum ɛ ɣän dee bi mɔ ba pur. La wɛɛr ɔ wä thɛr nä mɛ yɛ te run nan diɔ̱k kɛ run nan ŋuan. Bi kulɛ wä jɛ bi wä duɔ̱ny nɛn bä cä rɔ thɛr ɛlɔ̱ŋ. Ko̱ŋ kandɛ ca wac kä ca moc kɛ thiɛɛr ŋuan rɛy. Kä ca moc kɛ kaan in buɔ. Ci mɔ kaan yaw yaw ko̱ŋ kaan tëë gööli buɔ in gɔaa. Ko tɛ buɔ in yaw yaw in yɛn inan kɛ buɔ in di̱i̱t in min green min teni däär ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ mɔ ya dep ca ŋɔn a gɔaa ram mi bum. Dep mɔ tɛ run an dhiec cɛ mat puɔt. Cɛ rɛ kɛn ta̱a̱n tɛ dɔk. Mi lɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn dɔa bɛ rɔ lɔc ɛ pal piny. Ɛ walɛ wee ben raar ben raar naŋ gɔaa. Di̱t tëë kɔn ɛ a kiir cäŋ i̱. Ɛ di̱t tɛ gɔw. Ci na dee wä correct. Ëë di̱t ɛmɛ kak ki̱t agɔaa. Män tëë wal tëë la män kɔn tëë ŋa̱ckɛ di̱i̱t. Cikɛ di̱t. Cikɛ lɛ ŋot ɛ kiɛt. Ciɛ na bä kɛn ta̱a̱ mɛ. Mɛ yäŋ a ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Bi ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r bɛ päl. Ëë ta̱a̱ rɛɛk kɛ kac. Cɛ nyin kɔn ŋuan cɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cɛn te ŋuan la kuak ku rɛk kɛn ti la̱rkɛ kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ku thuuc lɛ pëëdan kɔn nɛy ti tɔ̱ bek kä dɔktɔ. Te ŋuan la kuak ku rɛk. Kä rɛk te ram dee leny kɛ ŋäcdɛ thuɔ̱k kä kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn. Lɛ mɛ nɛy la te nɛy kɛ lɛ ŋuan mɛ kä rɛk. I don't think so. You know. Ma ɣöö rɛk ci nɛ jäny ɛlɔ. Rɛy rɛk. Ɛnɔ. Kä cä dee pen ɣöö mi ci kɔŋ ŋa̱c kä lärä. Mi la ŋa̱c ɛ kä dɔk. Ɛ dee ben wee kuɛy jɛ ɛ kɛ ɣöö cä bɛ rɛk. Ma ley ma ka̱m min liɛŋ kä dɔk. Ma wa wee kuɛy jɛ kuɛy jɛ kä ŋuan ku ka̱c mi liɛŋ. Ca dee ben wee ɛ cɛ ben ruëë ɛ kɛ ɣöö cä bɛ rɛk. Cɛ dee tuɔɔk. Ti dee ruëë ɛ tɔ̱ muɔ̱ny muɔ̱ny kä mi wa tiɛm ji̱ ram mi ciɛ ŋa̱c bä. Biɛ ji̱ bä ŋäc jɛ. Ku tɛ pärɛ kɛ mi la ŋäc ni wän mi bi bɛ ruëë ni däär. Yes. Mi wa nyuɔ̱th ji̱ bä biɛ ŋa̱c. A thɛrɛ nɛn ɛ bul nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan ila pua̱r kɛ yɛ kɛn dɔk. Bul wurä mi cɔal i̱ Liaw Wäl la te thi̱n. Pethɛr cieŋ jɛn ni mat kɛn dɔk diaal in guäth nan. Bul wurä mi cɔal Liaw Ga̱a̱y kui̱ dɔk. Liaw Ga̱a̱y juaak la te thi̱n bul wurä mi cɔal i̱ Bap Cuɔ̱ŋ. Kuoth dee cɔal i̱ Bap Cuɔ̱ŋ tɛkɛ bul. Ba wä nyɔɔnä pa dee a den dup. Te bul mi cɔal i̱ nɔcdɛ. Bul dɛɛŋ kua cɔl i̱ yɛn cɔal i̱ ka. Bä bul. Biɛ rɔ kɛ wian mɔ. Te wur mi la cɔal ma yɔl nuŋ thi bul. La puɔ̱n mɛ bu dhɔl i̱ luɛl. Mama ka pi̱i̱th thi duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Te mi la cɔal i̱ Ganuun di cu pua̱r i̱ Dabuɔl. La pua̱r i̱ kɛn ji̱ Padiɛŋ ni tɔ. Kɛn i̱ kɔn cɔal Bär Gɔɔk bi na ben i̱ rum nuur. La liŋ nɛy ni. Ci mɔ bul mi rɔɔth ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Mama muny muny ma kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Nya kɔc ku la̱a̱ŋ cu ben pua̱r ɛ bul kä nyiɛm. Kui̱ny yaŋ dɔ̱diɛn wen yaŋ tɛ gua̱th da̱rɛ. Tɛkɛ yaŋ cɔal i̱ nyiɛm ɛmɛ bɛ bi lɛl ɛ nya kɔc ku la̱a̱ŋ yɛ wee ba cɔl i̱ nyiɛm. Kɛ jɛn kuoth dɛ mɔ. Mɛ thiek dhɔr ma yɔl lamɛ. Cu pua̱r ɛ bul ɛ wänɔ te bul ɛ. Duŋ pen ma dɔɔn i̱ nya com diɛɛr kɛmɛ pua̱r ɛ bul thilɛ bul. Nya com ciɛ gua̱n buɔl. Nya com ɛ gua̱n kua̱ni ni jɛn. Luäk ɛn ni naakɛ mi cam kɛ. Mi thuɔɔk nhial bi nhial ben. Ci thuɔɔk. Ɛ la̱tdɛ nɔmɔ. Ɛnɔ. Löp thil la̱t in la la̱t ɛ dɛ ka tör ca ɣɔ̱diɛn nyuɔ̱th dhau. Nya com mi thuɔɔk nhial no̱o̱ŋ ɛ nhial. Ɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ buɔl kä tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ ɣän wur ɛmɛ la wa̱thi̱n. Wa̱thi̱n ɛmɛ ɣän gat. Mäni mëë bɛ la wur. Cä duth but dɛn duth mëë la wur. Mëë la bä gat ka duth mëë ca bä gat cä wä thi̱n. Kä thɛn 84. Cä wä duth but dɛn duth. Cä duth but Liaw Wäl. Ci mɔ jɛn bul nya kɔc ku la ya päl ci lɛl. Mi la lam nɛ gat tɔ̱tɔ̱ni cä wä bul jäŋä. Bul mɛ yɔal do̱k ɛmɛ la tɛ luɛl la wä nɛy thi̱n mi lam nɛ gat. Ko luɛl mi dan pi̱i̱ nɛy thi̱n a ɣɔ̱k kɛ tɔ̱. Bi nɛy wä ɛn jɔm mi nan mi yɔw ya la jɔm bɛ ben puɔ̱r bi wän a dhɔl thi̱n thilɛ wun nɛ bi thi̱n. Ba wä thi̱n kɔn gat. Ba wä te thi̱n, ba wä te thi̱n bɛ la bɛ wur mi te ti̱ŋ mi di̱i̱t miɛm ni nyin ŋuan. Ben bɛ ben cuɔ̱ŋ mi jɔk buɔl ŋuan ba wä guɛc thi̱n tɛth lɔcɛ. Ci thuɔ̱k. Kä wi̱ni mi wä rɛ cieŋ jagɛy biɛ bul jäŋ mi di̱i̱t man nɛy diaal biɛ cieŋ ŋuan. Wä kɛ thi̱n mäni dɔk. Thilɛ ram päk mi ya yɛ nɔ. Wur in cɔal kɛ Luaak Kulaŋ kɛ thɛnɛ kam muthabiin. Cɛ bul kɛ bul jäŋä. Mi da̱ŋ la cɔal yɛ cor. Codɛ mi la cɔal yɛ kɛ näk kɛ Kulaŋ. Ɛnɔ. Nyakuay. Ɛ la bɛ nyaadɛ Kulaŋ ni nyamɛ, nyaruay. Cɛ ben gɛr. Mëë yi gua̱n bɛ li̱w ca cɔl i̱ cor nyanɔ. Cor Nyakulaŋ. Ɛnɔ. Kɛ thɛnɛ kam muthabiin ya bɛ naŋ kɛ Luaak Kulaŋ ɛ naŋ ni bär ni raar cieŋ. Ko̱m bär tɛ raar ni min jakɛy. La guiy jakɛy rɛ där cieŋ lakin tɛ raar thɔŋ mi. Car rɔɔdɛ kɛ Payol kɛnɛ Pajäŋ. Biɛ na ben pee mi mɛni ɣöö cop ni roor, cop ni dhɔr yien cuɔl. Cual i̱ wädɛ ni bä li̱wdɛ. Ba cual i̱ wäd. Ɛnɔ. Bi roor wä jiɛ wänɛ mɛ, bi wäd wä jiɛ kui̱. Gua̱a̱m da̱a̱k kɛ nɛ. Bi wä kɛn tha̱a̱ŋ. Mi jäl yɛ raar cieŋ bi rɛy dee däär cieŋ jakɛ yɛ bä li̱w bi yɛ ba̱ny piny. Bi wä ɛn thɔŋä cuɛ kap ɛ wuni. Thin ɛ ri ŋuan ɛ la wä thi̱n. Mëë dan yɛ ɣɔn dee la puɔt ɛ jɔm thin ɛ ri wëë ko̱o̱t ɛ tuäk mi di̱i̱t. Nɛy dee wä dee jiɛɛn ɛ däär cieŋ dee bul wä juɔy. Dee na wä juɔy nä dhɔr in cɔal ŋu. Kɛ rɔɔd ɛmɛ luɔt kä bär kɛ ɣöö yɛ bär wä yiath piny ɛn kɛ Luaak Kulaŋ. Kä nɔnɔ te mi wee ji̱ kɛ nɛy tɔ. Mi ci raan ben bɛ wee ɣän kuɛ buthur. Kuɛ yɛ räw mi la ŋuɔ̱t kɛ ni nyier kä räw. Ɛ jɛn i̱ duɔth cäŋ ila wur mi di̱i̱t räw. Cä nɛ ɣän wur ɛn ta̱a̱ pa̱ny co̱o̱r nɛn i̱ bɛy kä mi nyaat ɛ co̱o̱r tɛ̈ adɛ wee ɣän räw. Ba bɛ ŋuaŋ ko̱ tɛm mi nyuuth ɛ ba ŋuaŋ. A cäŋ lɛl ɣän mäth ɛn ɛ ba wä ben tim ɛ ga̱a̱dä. A dhɔl ɛnɔ kɛnɛ tiɔɔkiɛn kɛ ga̱a̱dä ma̱a̱ri tin tɔ̱ni. Tɔ̱ ŋuɛ̈ni ba yuk ben tiɛmä. Ca ku thuŋ ŋuaŋ. Kɛ ɣöö män kɔt in la män rietda bikɛ ben. Ba wä ŋuaŋ ni ŋakä ba ji̱ ta̱a̱ ŋuɔ̱n ba bɛ ŋuaŋ. Ba cɔl tha̱a̱dä. Ca bi la̱t ɛ dhɔl. Ciɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ diaal ɛ tɔ̱ te thi̱n. Ɛn te rin culture nyuɔn kɛ jɛ kä di̱t ɛ nyuɔn ɛ nɛy ti. Ta̱n yɛn nɛy tëë kɔn ëë ci tëë kalis tëë ka cieŋ mi nin. Tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ ca cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ya wulɛ ŋäc ɣöö kɛn te ni kɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi dɛn ɛ thöp kɛ bä kɔn tha̱a̱ŋ nath. Ba yop ɛ riaw kɛn kɛ kui̱ ŋɔaani. Bikɛ yop ɛn te yɛ la ɣöö jiökɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n thil i̱ culture mi te ji̱n ɛ wän. Ɛn culture ɛmɛ te kɔmɛ kä mëë danɛ nɛy tɔ̱ dee raan ji̱ pith ɛ kam ciëëni. Bɛ wä te ruɔ̱n dhɔrɛ, bɛ wä te ruɔ̱n dhɔrɛ, bɛ te ruɔ̱n dhɔrɛ mäni ɣöö kalath. Cɛ la raan bɛ rɔ ben buɔ̱ny rɛy ben tiɛɛk thɔŋɔ bɛ wä juur thɔŋɔ. Ɛ lɛ mi yɛ wä luny bɛ yɛ confuse. Thilɛ mi ŋäc yɛ wɛnɛ kä thil mi ŋäc yɛ wɛnɛ. Bɛ cu wee nɛy diaal ɛ cɛrkɛ jɛ. Kä wä is wrong. Ɛ jɛn ɛnɔ te mushkila mɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ciɛ ji̱ ram mɔ. A tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ ti thi̱n. Ɛn te di bul nuɔ̱ɔ̱ri mi ya wee pua̱r kɛ jɛ. Bɛ te nɛy ti wee a yɛ ŋäc rɛw nuɔ̱ɔ̱ri mi ya wee raw kɛ jɛ. Bɛ te nɛy wee a yɛ ŋäc mi ca wee kiɛɛr kɛ diit. Kɛ dɔ̱ŋ kɛ mi liɛŋ a cuɔ̱ɔ̱ŋdu lakin mi wa training wä lɛl bi te kɛɛl kɛ na. Cɛ diit tëë kɔn i̱ wa ki̱i̱r mëëdan muɔc kɛ dɔt. Kɔn nɛy tëë kiɛɛr kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in gam kɛ jɛ a guɔ̱ɔ̱r kɛ jɔw ram inan inɛ mi nyuuth na. Kä ji̱ ram mi nyuuth na bä cu pɛth. La jɔl ɛ kiɛɛr ɛ lap ji̱n mi ŋi̱i̱c ji̱n ina. Biɛ ki̱i̱r, biɛ ki̱i̱r, biɛ kɔrɔ̱ɔ̱n da̱rɛ wä kɛ diɔ̱k. Ɛnɔ cɛ mi nan la wa wä nyääl ɛ bɛ yiɛc wëë ruɛ kuɔc bɛ yiɛc. Kuɔc yi yɛ go̱o̱r rɛy di ko̱r ɛ nyääl thia̱a̱ŋ bɛ yiɛc yɛ. Nyaŋ yɛ ruɛ go̱o̱r rɛy di ko̱r ɛ nyääl thia̱a̱ŋ bɛ yiɛc yɛ. Mi ciɛ kɛn nɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k nɛ kɛ rɛw. Bia ku bɛ wä bikɛ ku bɛ jiök kuanɛ bɛ wä kɛɛl guɔ̱ɔ̱r. Ba ku guɔ̱ɔ̱r, ba ku guɔ̱ɔ̱r, ba ku guɔ̱ɔ̱r. Mi wiaa wä te ni̱n da̱ŋ ŋuan kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Bia ku nyɔ loth bä ni ɣöö mi wi̱i̱ ŋa̱c ɣöö ca ku ŋa̱c. Ɛn di̱t bi cu ben ɛ lap ki̱i̱t. Bi cu la lɛl ni ɛ kɛl bi ɛ yɔl ɛ kɛl ba ben tim ɛ kɛn. Ɛ jɛn kiɛt ɛn nɔmɔ. Ɛn nɔ bä mi pua̱r kɛ bul. Ba yor. Bɛ te ram kɛl mi ki̱i̱t jɛ kärɔa ba gam ɛn ɛ rɔɔkiɛn. Ɛnɔ. Mëë dan la kiɛr kɛ bul mi ya wee yor kɛ jɛ ba yor kɛ di̱i̱t te kɔn i̱ la nyieeny kɛ dɔk kɔɔdiɛn. Ba wee bi wuɔth ɛ kɛ tɛn ɛ pay ɛ than ɛ wuɔth kur bi than ɛ wuɔth go̱o̱l bi tɔŋ ku wa̱a̱ bi gaŋ yiëth. Ba a wee juŋ i̱ rɔɔd ko̱ran. Jaka diaal wee rɔ wi̱i̱ puɔl bɛ ji̱ duec. Thok ŋuɛ bi tɛɛ yir yir la cɔl ŋuɛ a yi̱ lɛŋ miɛr ci nyɔɔp ci miɛr. Ta̱a̱ na mi naŋ ɛmɔ ta̱a̱ tun nyaŋ. Ɛ juɔ̱ŋ ɛnɔ ɛ bul in pua̱rkɛ ba ji̱ kɛ yɔr. Gaw. Yɔr kɛ ni bul ɛnɔ. Pua̱rkɛ bul ka car. Pua̱rkɛ bul ɛ den dur. Ɛnɔ ba yor thi̱n pua̱rkɛ bul ni a kua̱c ku la̱a̱ŋ. Lɛl kɛ jɛ ɛnɔ. Ɛnɔ bä mi ca wee tuɔɔk ɛ bä kɛ di̱t ɛ kɛ di̱t ɛ dan ɛ la kiɛr ɛ cien tik ja̱a̱ ba wee ɛn dɔaar ɔ gaŋ rɔ mac. Ɛ la riɛŋ dɔŋ ba wee ɛn cien luuth run thil rɔl ma ɛ yio̱o̱k ka̱n ɛ lɛ wän ɛ ɣɔw. Liɛp da̱a̱ ku tuɔl ɛ yi̱. Wee kua̱r thil mi jiääk. Cuɔr Jɔ̱ɔ̱n Thuny ɣɛl buɔ̱m kɛ lo̱o̱n ɛ gueer. Luɔl nya tuny mi kuäär ɛ ka̱n mi läm ɛ dhieel. Dhieel. Ɛnɔ. A walɛ ba pul mɔ ram mɔ ci ki̱i̱r ɛ gɔaa kɛ ram ci wä kä ki̱i̱r ɛ gar dho̱o̱r dho̱o̱r di̱t ba i̱ bɛ ɣɔɔk kɛ wä yɛn ɛ wa i̱ yuɔr ɔ thɔ̱ŋ. Ci nɛy ri kuɛm kuɛm ci wä tha̱a̱ buɔ̱r. Ɛnɔ. Mäni ɣöö ca bul thu ca bul gɔ̱n. A walɛ a tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ kɛn thi̱n. Ɛnɔ. Kä banɛ bɛ wee wi̱i̱ diaal thi̱n wee mɛ maar kɔ i̱ biɛ rɔɔr ɔ pua̱r. A tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ a di̱i̱t tëë la nyieny ɛ na. Ba kä cu ben ki̱i̱r mi pua̱r kɛ bul. Kä cäŋɛ ni raan cä gak kɛ raan. Aŋuanɔ ci dɔk gak kä ci jak gɛc gak mi kiɛɛr ɛ di̱i̱t kulaŋ ki̱n. Ɛnɔ. Cɛ di̱t ɛ kɔn la liɛŋɛ kä kulaŋ ki̱n wän mɛ kä nyini kɛ di kɔn ɛ tëë la yuɔr ɣän ɛ bul. Mi pua̱r kɛ bul kɔaŋ ɛ tuɔk kɛ kɛ. Kä mi pa̱r kɛ pät kɔaŋ ɛ tuɔk kɛ di̱i̱t kɛ kulaŋ ki̱n. Kɛ bi Kuoth kulɛ ruac bi mani ben piny. Ɛnɔ. Mi la jɛn i̱ mani pɛl. Mani bul yieŋ garamɛ. Bul tɛɛn dhurŋun. La pua̱r kɛ jɛ nɔ bä. Ɛnɔ. Car, ca teny. Ba wee yuɔr but da̱a̱ŋ yuɔr ca teny ɛ. Ŋua diaal teny ɛ math läm. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɛ but teny. Ba puɔ̱r in tha̱a̱ lel yɛn ina. Nɛy diaal bi ben thi̱n. Ɛnɔ. Kä tɔ̱tɔ̱ diaal ɛ kulu ɛ kɔn. Thilɛ ram mi biamul a jat mi bi na ben jiö ɛn kuɛ a dat u takalit. Gaat ba ŋu wul jiäkɛn. A tɔ̱tɔ̱ gaat ɛ a no̱o̱ŋ Australia, kɛ gaat ɛ a naŋ America, kɛ gaat ɛ a naŋ Canada, gaat ɛ a naŋ Europe, gaat ɛ a naŋ Kenya, gaat ɛ a naŋ Ethiopia, gaat ɛ a naŋ Khartoum. Ti tini tɔ diaal ba ŋu wul ben jiɛɛl. Ba raan cɔl ɛ ɣän dɔa. Mi wa wä juɔk kɛ ji̱n dɔa. Wi̱ni ɛ ɣän dɔa. Dieth ni ɛ dieth Khartoum, dieth ni ɛ dieth America, dieth ni ɛ dieth Canada. Kä bi la dɔa kä thi̱n i̱ culture. Gargul in cɔal di. Bɛ yu ŋa̱cnɛ däman la tëë kɛl Canada. Ŋa̱cnɛ däman la tëë kɛl America. Which mean garɛ mɔ ila ŋu cɛ la half caste. Cɛ la muliki. Muliki ɛ ŋuni. Ɛ nɛy tin kuɛy ɛ ŋɔa kui̱ raan gua̱a̱th bɛ thi̱n. Bɛ la muliki ram mɔ. Ko ca ŋäc cɛ muɔn rɔɔdɛ rɛy na muliki ram mi ci rɔ muɔn rɛy na. Ca gua̱a̱th bɛ thi̱n ŋäc. Luɔ̱k ɛn na ɣöö bi na ŋuan wänɔ cɛ tëë kɔn ila la̱rɛ Omdurman. Mi raan thieer mi Omdurman. Kä na Chad mi ben ɛ ti Chad. Ben ɛ kä Nigeria. Ben ɛ wi̱ni ni kä Niger. Ba cu cäŋ nɛ pek. Cakɛ ruɔl thi̱n ɛ ŋuɔ̱n ɛ cual ɔ diɛn ɛ nɛ ma di ŋuɔ̱n. Cakɛ guer. This is the people. Ɛn culture go̱o̱rɛ ɣöö jɛn dee la̱t ɛ gɔaa kɛ la̱tdɛ min thuɔ̱k. In dhol ëë ruac cäŋ ëë tɛ di̱i̱t ëë ka̱n kuay mi ka ki̱i̱r ca ki̱i̱r. A ji̱n a niŋ kui̱ di̱t ti kɛ problem. Your problem cu jɛ nööŋ kä dɔk a ji̱n kä ruaadu your own. Dɔk gɔwkɛ ŋa̱ckɛ min la̱rkɛ kɛn. Di̱t ëë da̱ŋ yiëë ki̱t kɛn. A min wi̱c ji̱ kä Facebook. Kɛn min cual ɛŋu. Wi̱i̱ kɛ wi̱c ji̱ ɛn thɔŋ. Kä TikTok. Ɛn yual yual ëë da̱ŋ ɛn duun TikTok. Cɛ nɛ Indian duɔth ɛ ji̱ TikTok. Cikɛ dɔɔn ti kɔn. Ɛnɔ. Mi ca wee wee ruaak ku yi̱ yɔ nyandɛŋ wi̱i̱ liɛɛt biɛny yɔ. Man dholi ja̱a̱c ŋuan. Mi ca ki̱r ja yiath piny nön di̱t. Kuël ɛ duŋ gɔaa kä mi nɛn kɛ ya ki̱r ɛmäni kɔn dee bɛ tiw tɛ di̱t ni nɔn. Pec ben bɛɛr ɛ tɔ̱ɔ̱c. This thing again. A ji̱n ɛn in te problem ciɛ dɔk. Dɔk is good. Dɔk gɔwkɛ thikɛ mec kälä. Dɔk thikɛ problem kälä. Ji̱n ɛn in te problem. Kɔ tikɛ problem. Cu däl dɔk. Dɔk gɔwkɛ. Wä nɔŋ gɔw ŋa̱ckɛ culture yɛn. Everything. Cɛ min ɛn culture ɛn te nɛ i̱ duɔth kɛ kɛn ŋa̱ckɛ nɔŋ gɔw lɛt kɛ nɔŋ gɔw everything. Ɛnɔ. Jɛ nɛ kɔn lɛ Facebook cuɔ culture a diɛm kurap kɔn te yɛn ɛn gɔ̱a̱r kɛ jɛ ma ŋu no. A jɛ gɔ̱a̱r kɛ nɛ ni tɔtɔ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tha nuɔ̱ɔ̱ri wi̱ni a kɛ kueŋ a gua̱a̱m bɛ kɛ thi̱n a kueŋ a thi̱n. Ko in i̱ ka bi la confuse. Ko kɛ long run kɛ run dɔ 50. Ma wa wä gɔr nɛy di plan nɛy tɔ bi kulɛ wäni. Ciɛ jɛn ɛn ma dee kalam dhil. Ama yɛ inɔŋ gɛr kɛ ka̱a̱c ŋa̱c, what is wrong? Alo. Yɛm ti lɛt ɔ mal mi di. Tha lɛt. Kä yɛ lɛt ɔ. Tha lɛt. Okay. Malɛ. Mal mi di. Ɛn cɛ biɛ wä ni ku diaal yɛ nɛr tha lɛt. Okay. Tha kɛ fɔk lim gɛɛr. Yɛ nɔ. Ɛn dee nɛy diaal dee kɛ nɛr, nɛy diaal lil guiy. Lɔ a puc ɔ cɛ jɛ bɛ ruac kɛ duŋ culture. Log off. A problem. Ruac kɛ culture, yes. Culture gɔaa. Athadɛ mi ciɛ nɛn kueŋä culture. Te ji̱ nam studio cäŋ bä jiɛ. Tekɛ wut pa̱ny mɔ mɔnɔ wut pa̱ny mɔ di̱i̱t kɛ. Ca wulɛ wä gɛr jiök ɛ ca ni di̱i̱t ɔ kiɛn kä di̱i̱t kɛ kɛn ti kual nhɔɔni kɛ kɔn jiɛ ben tiɛw ri liɛŋ mɔ thudɛ. Bä go̱o̱r kɛ ram mi ŋäc jɛ gɔaa kä ben tiɛw cäŋ inan in mi bɛ go̱o̱r. Mi ruac ni na pa̱ny bä jiö di̱i̱t ku tëë kɔn ni la lo̱o̱m ni na nyier kɛn ti go̱o̱r rɛy ni. Cärkɛ ma luk ma ta̱a̱, ma ŋuin ma ta̱a̱, ma gey ma ta̱a̱ bä. Ɛnɛ wiaadɛ mëë dan ëë lum nɛ ɛn nyier kɛ ma gey ɛ ri̱c. Ɛn ni jɛ. Mëë cɛ ki̱i̱r cäŋ ɛ dan. Cuɛ thia̱a̱ŋ mi cual raan kɛ bä li̱w nɛy diaal cukɛ te ni ram. Aŋuɛn ɛmɛ cäŋ liɛ cuɛ kuën ri. Gar mi cual i̱ bi ca̱r kɔŋ. Di̱i̱t kɛ di kɔn ɛ tɔ̱ gɔk. Kualɛ wä gɛɛr ɛn te wan wä ni ɛ tɔ̱ thilɛ. Ka̱n culture kualɛ go̱rɛ. Cän di̱i̱t ɛ bi ca̱r i̱ te la lum ni nyier. Ram ëë la kut te wen ëë diaal i̱ kɔn kuec jɛn. Mëë yɛ kɛ ben ki̱i̱r cäŋ i̱. Thia̱kɛ. Kä juɔc ben liŋ cä jiök ni ɛ wec an tɔ̱ kɛn te cak ni tɔ̱ pual pual i̱ lät. Cɛ cäŋ dan yɛ wä ki̱i̱r. Dhɔl i̱ kɔn wiaa kɔn ɛ Khartoum. Gar i̱ kɔn gar ɛmɛ cual ɛ ŋui̱n bi gɔaa jiɛc kɛn ɛŋu. Mëë yi ben cäŋ ya diɛn thur ɛ thäŋ buɔ̱r mi di̱i̱t mi te tuɔ̱ŋ ni te nhial. Thäŋ buɔ̱r ya muc ɛ gɔɔ mi di̱i̱t mi wä rɔw yɔr ɛn ɛ thaŋ. Cɛ thur jɛn a thur ya jäk kɛn ɛ ri nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ. Kä gar i̱ kɔn gar i̱ ben tiɛw di̱t. Tin te thok nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t. Kä ya wä thur in ɛn thɔri in di̱t. Kä thokdiɛn ɛ tamam kä wiaa jɔy clear. Ti kidɛ ɛn kɛn tin go̱o̱r kɛ. Ma ka wul nɔ dee ba wul naŋ ni kɛn ti kɔn kɛn tin dee wä YouTube. Kotɛ gaat ti dee liŋ lɛ dee liŋ lɛ. Ɛnɔ ëë lɛ dee kɛ gɔk gɔk kɛ kä ca liŋ. Bi na diɛn confuse nyin TikTok, nyin TikTok ɛ liŋ te gor ni yio̱w kɛ wan. Cɛ yɛn thɛn ni ti kɔn la lɛl kɛ Facebook. Di kɛ duan dee män ni ma bi ji̱. Duan kɛ nɛ in duan kɛ tin thilɛ kɛ cu kɔn in tanɛ kɛ wi̱i̱ yo̱o̱ mi kä no̱ŋ yo̱o̱ ru ŋuan kɛ dhaman kɛ ti ŋuk kɛ thɛn ni kɛ wan. Ɛnɔ duɔl kɔ diɛn thɔŋ ba lɛ naŋ nɛ yan. Lakin ji̱n wi̱i̱ lä no̱ŋ yo̱o̱. Ci duan nä thɛn ci tɔ dɛn nä ɣödä. A no̱ŋ ni nɛ nyin kɔn ni thuɔɔk original. Cɛ cäŋ in bä rɔɔd ŋa̱c cä gɔaa wɛ te ji̱ bä tiɛw da̱rɛ wɛ diɔk. Bä kɛ cɔl bä jiɔ bia duɔl i̱ yio̱w. Bi car kɔŋ ba i̱ a thäthu bɛ la wur mi thuɔ̱k bɛ kiɛr kɛ diit te wal diit nuɔ̱r. Diit ben tiɛw bi nɛ go̱r ba i̱ go̱r ŋuar ɣöö jiɛn i̱ dan jɔk ba jiök kua ben. Mɔn i̱ yio̱w ti nɛ mɔn bɛ ben kiɛr gɔaa ba kɛ naŋ rɛy. Ba kɛ kueŋ YouTube ba kɛ bɛ jiɛ dholi ba puɔr bɛ jiɔ go̱r nɛ nyiɛ kɔn nyin tiɛn ikɔn. A jɛ puɔr kɛ jɛ raw wɛn a duŋ kɔn ikɔn. Bi nyiɛ kɔn duth kɛ duŋ. Ca bi lɛl ni lɔar. Ba ca lɛl ni gɔaa ba yɔn ni gɔaa lɛl ni na bi tin kɛn thin thin mini. Te kit a kuec. Nɛ gari kɔn bä gari a yore kɔn ila kiri Katumba. Ci kiɛr a kɛn di a thur thɔm bor. Ɛn gari kɔn ila te kɛ idha gari mi cɔl international radio Khartoum. Kä rur wa ugar. A kɛn di a thur ɛn thɔm bor di nɔ. Ɛn ko yi ben wä ben ti wä ni. Kɛn a thin. Ŋur kɛn a ay wä mɛn te. Cam bi luɔn an kueŋ ka kueŋ kɛn. Ɛ wun pɛy. Ɛn a tɔ dee wee canɛ culture go̱r. No. We need that. Ko bi gaat kɔn ba kulɛ liɛŋ lɛr. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ tɔtɔ dialɔ. Kɛn di la go̱r ɛ cam. Kɛn di la go̱r. Culture ɛ very important. Culture. Culture tamam. Very important. Culture tamam, tamam. Ka wul ŋa̱c. Nya thiɛw go̱ri ben. Lɛ bu lo̱ yɛr mɛ rɔɔd wul rɛ kuɛth wän mɛ go̱ri ben. Ca ɣɔn in ta̱a̱ yɛr mɛ yɛ ben. Gat kiɛn in ji̱ ben yɛ lo̱. You call me back. Thilɛ ji̱ gat kiɛn ci wä go̱r in ji̱ jiɛ thilɛ. Yɛ wä lɛl lɛl mɛ dɔ̱diɛn. Ji̱ ben raar mar wa. Thilɛ ji̱. Ɛn jɛ nɔ. Culture mɛ. Culture gɔaa. Kɛn di kɔn in dee lät kä na, you know. Culture mi wi̱i̱ kui̱ bɛ jiääk. Bul thor a ka̱n yor, a ka̱n gua̱n yor kɛ nɛ. Kä diit in kiɛt ɛ kɛn diit ko̱ri dee ko̱r. Ɛn cär mi yɛ nyuɔth yɛ mäth mi dan. Dhɔr nya kuac ku laŋ kiɛt yɛ, dhɔr den du kiɛt yɛ, bul nyuɔn liɛ kiɛt yɛ. Ɛnɔ la bul liɛ wäl ni ka car kä pua̱r yɛ bä kä catɛ. Kä dhɔr jaani kä kui̱ kampeli ba puɔr. Ɛnɔ. Bɛ rom, bɛ ben mɛ cual raan, bɛ ben kä nääk, bɛ ben tha̱a̱ cieŋ nan bɛ liwdɛ. Jɛ ni wee wee ni wä mäni padɛ. Bɛ thia̱a̱ŋ liŋ in gua̱a̱r nan bɛ wä yuɔr yiër. Bɛ ti thi̱n. Bi dan bɛ yuɔr wä puɔr. Tɛ bul mi la puɔr ilɛr cual bul ma cuɔr. Ɛnɔ. A puɔr rɛ ɛn ɛ te tɛrɛ. Wek in puɔr ɛ buɔ̱m diɛ puɔr ɛ wi̱i̱ kueer ɛ puɔ̱m dho̱r. Ɛnɔ. La duɔth ɛ gar rɛ te nyaŋ. Kɛnɛ bɛl juɔni. Kɛn te la puɔr ɛ bul buɔ̱m diɛ. Ɛnɔ. Cu bul ɛ mɛ a ben naŋ ɛ liak wäl. Puɔr kɛ nyaŋ kɛnɛ ciɛ nyɔk wi̱c juɔt. Ɛ lap yɔɔni kɛnɛ cäni kɛ. Ɛnɔ. Mani but dɛn du ben puɔr kɔn liɛ liɛ jur. Ɛnɔ. Dee kidɛ ɛ tamam. Culture dee wul lo̱k kɛ. Ɛnɔ. Kä nɛy ti kɔn in kuan a confuse rɛy di ɛ nɛy ti a culture ŋäc. Bi raan ni ŋän a gaat guɔ̱n len a yɛ kɛ ŋäc. Kä bi ben rin wee tɛm mi nɛy nɛ kä nɛy rin kɔk. Ɛŋu ŋäc kä yi gaat guur lɛn ŋäc. Mi lɛy lɛ lo̱c jiɔ ciɛ nɔ ri guur bɛ yia yɔr yɔr. Kɛ dɔ̱ŋ bi wä bath ɛn thɔŋ thim mi dee lɛ ŋa̱c. Bi na wä pen ɛn cäŋ ni ɛn gaat guur lɛn ni thia̱k. Ɛŋa kɛn ŋa. Ɛn guur dɔ̱ŋ wundan di te te jɛ mi dan. Mi cɛ ku ben te wuni tɔ. Kɛn wuni tɔ. Cikɛ ben dak. Ɛŋa kɛn ŋa kä gaatkiɛn. Kä wuni tɔ bi gaatkiɛn bi la gaat guur lɛn. Ɛn dämani guur. Bi gaatkiɛn bi cɔl gaat gua̱l lɛn. Cɛn tääri di dhɔra. Ta gaat gua̱l lɛn dani te te thi̱n. Te Maguɛt ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Kulaŋ ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Puɔl ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Cuɔl ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Jɔk ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Mabuur ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Magɔk ɛ gaat, gaat gua̱l lɛn. Te Cuɔl bä kɛ Malith kɛ Gatluak in kualɛ jiɛn thi̱n. Ɛn tɔ diaal ɔ gaatdani ɛn lel kuɛl ɛ gaatdani kärɔ. Ɛnɔ ɛ gaatdani inɔ kä kɛn diaal kɛ tap. Inɔ kɛ ga̱a̱y kulɛ guic ɛn nath mi thiak. Kä tɔ diaal ɔ gaat gua̱a̱r inɔ gaat gua̱a̱r inɔ tɔ diaal kul. Mi cak kɔ wi̱c cop wä walɛ ba wulɛ di. Rɛy nath. Ɛ tɔ̱ ran lel ku pen dɔŋ lɛ nyɔn nɔ ku lɛ nɛn di nɛy tɔ. Ɛ tɔ̱ ni pek kɛl duel kɛl nɔ kärɔa. Kä duel in kɔŋ kualɛ wini. Ɛn duel in kɔŋ kiir in dɔŋ a pek. Ɛnɔ. An thɔŋ puɔt in dɔŋ a thɔŋ. Kä dɔ diaal mi cikɛ ŋäc. Bi kulɛ ben i̱di. Biɛ tuɔk kui̱. Kɔn tɛtɛ ram mi dee wee yieth. Ɛ ŋak bɛ lɛl inɛ. Kui̱ jɛ kɔ däŋ gua̱a̱r ruac thi̱n ɔ däŋ mɔ ram wä nɔ. Biɛ ŋa̱r mi bɛ rɔ wä pal piny kɛ ri jɛ jɔl ɛ lɛ ni jɛ. Bi cu la ni jɛ ni lɛ ri ba yɔr ɛ kɛ tɛ ba yieth mut. Ba wee a yieth ram mi kuɛ kä gat guäl lɛn ɛ ŋak i̱ pär rɔɔdu ruac yɛ pan. Kɛ ri jiɛ tɛt kɛ cäŋ raan li̱r. Ɛn a yɛr diaal ɔ kɛn a thi̱n. Ga̱a̱di̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn a kä jiɛc in dhɔl. Tha̱a̱ŋdiɛn a wi̱ni. Tha̱a̱ŋdiɛn a ni. Ga̱a̱di̱n. Ɛn a yɛr diaal. Kä te bi ruac lat rɛy. Kä go̱o̱r ɣöö ta̱a̱ mi lat kɛ ŋa mi duɔ̱ɔ̱r wu lat kɛ ŋa. Ti ci nɛ ku mec. Ɔ kɔn wanɛ kä culture mi thuɔ̱k. Kä mar bä mi luk kɛ biɛ tuɔɔk dhɔrun. Kulɛ wä kä mar in di̱t. Ɛnɔ bi wä kä mar wec. Biɛ tuɔɔk nɛ ciendun. Bi kulɛ wä mar wec. Bi wä kä näärikun, näärikun. Lap ji̱n. Bi jiɛ. Bi ku wä pek naan in diɛ guur thi̱n. Näri kɛ ŋa̱ni. Ɛnɔ. Ɛnɔ, wänɔ. Rot jiɛ, a ji̱ raan. Kän tɔ diaal thilɛ kɛ nɛ kɔn. Ɣän bä yɛ päl ba kɛn gua̱a̱th tɔrɔ culture ɣän la̱tnɛ bɛ ca̱r kɔŋ. Ti ji̱n Meri mi ti thi̱n biɛ luäk bä kɛ go̱rɛ. Bɛ kui̱n wi̱i̱dun da lät mɛ tɔrɔ biɛ thiec inɔ. Kɛ ɣän mɛ ta̱k kit te nɛy di la jiɛ ci ciëndan ɣä ben ti. Biɛ thiec in wut ɛmɔ. Kä kɛ dɔ̱ŋ la jiäk i̱ di̱i̱t kɛ bä. Kɛ dɔ̱ŋ bi raan jiɛ mɛ wee yiɛth ŋa̱c ni na puɔ̱nydɛ. Bɛ wi̱i̱ wä jiɛ wä tɛɛr ram ŋäc na puɔ̱ny na wa̱i̱ ben jiɛ. Bɛ yu ben go̱o̱r bɛ talpon ni kuŋä. Bɛ ku ben go̱o̱r ɣän kɛ talpon ni. Ba ruac yɔ. Bɛ rɔɔd go̱o̱r nɛ kɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ nɛ kɛ da̱ŋ ŋuan. Kä ben tiw. Tɔ ŋuandiɛn ɛn kɛ dhiecdiɛn ɛn. Ba jɛ go̱o̱r ba ram a jiök kɛ di ŋun mɛ, ŋun mɛ, ŋun mɛ. Ŋun 20 du kɛ ŋun 5 du ŋun ŋu. 50 kɛ lɛŋ. Ɛn bä car banɛ nyɔk nɔ nhial. Ɛn panan mɛ thuɔ̱k. Ɛ gura. Ca dee wer ti jɛ. Kɔn diɛn ti kɔn ya diɛn wä cual thi̱n. Bakɛ ben ga̱r kɛ kamtha tamnini. Kɛnɛ thita tamnin. Ca nɛy wä ga̱r ɛmɛ te nɛy ni runi. Lakin mä yɛrɛ ga̱r ɛn wal. Dee kɔ ben dua̱a̱c raar kɛl. Dee kɔ cɔl kɛɛl kɔ diaal. Ɛnɔ. Mi la da̱a̱k kɛ naath ɛ gua̱n Kuɔth. Dee kɔ ben da̱a̱k kɛɛl. Dee tha̱a̱ŋdiɛn bɛ dee kɛ ben ɛ nɛy. Kä dee tha̱a̱ŋdiɛn dee duɔth jɔk. Ɛnɔ. Kɔn kamtha tamnin kɛnɛ thita tamnin. Ɛn kɔn ruic yɛ kɛl. Ɛn ric yɛ kɛl. Kɔn nɛy ti bi ben jiɛc te run an diɔk ga̱ri. Kä ba ben gar mä cia ben rom kɛ mut rial kɛ kä. Ma ba ben ŋuɔ kui̱ kɛl in diaal. Cɛ rɛn dääri mëë dak kɛn to̱ny juɔ̱cni ɛn bɛl juɔ̱ɔ̱ni. Bɛl juɔ̱ɔ̱ni ɛ tha̱a̱ŋ in dee la to̱ny juɔ̱cni. Kä yakɛ ben naŋ ɛ bɛl juɔ̱ɔ̱ni. Ɛnɔ. Cɛ rɛ riɛk diaŋ, for example. Ɛn ɛ kɛl kɛn ɛ gua̱ni nɛyni. Kä mëë a wee ŋuɔk kɛ kɛ. Ɛ wur in cɔal ɛ Buɔ̱m Diɛw. Cu tha̱a̱ŋdiɛn cukɛ ben pɛn ŋä nyaŋ kä bɛl juɔ̱ɔ̱ni. Cu tha̱a̱ŋdiɛn cukɛ wä la to̱ny juɔ̱ɔ̱ni kɛl gua̱ni nɛni. Ɛnɔ. Yaw ɛn jɛ dääni diɛn. Kɔn tin ba ben jiɛ te run diɔk. Ba kä ben mat kɛ tëë ba ben lɛl ba cɔl run aŋuan kɛl. Ba kä yɔr kɛl ba cɔl ric kɛl kɛn diaal kulu. Yaw. Ɛn jɛn dääri diɛn. Ma gɛy ma ta̱a̱ yɛn ɛ ric a pa̱ny. Ka rɛɛl kɛl kɔ. Mi cɛ wiaa jɔw wee wiaa yɛn nɛ jɔw wee la tɛ nɛ bi dhok. Cuɛ ben yiëë gar mi cɔl gar Kuɔth liɛ cu na nyan kɛ nyier. Ɛnɔ. La wiaa bi wee gar Kuɔth walɛ, ɛ gar Kuɔth nyal luaak walɛ bä kuɛn. Ɛ yiëë kuɛn mi gɔaa kuɛn ni cuɛr nyal. Ɛ wä ja̱a̱l ɛ ben lɛl ɛ ber ber. Ɛ ba jiɛ lo̱o̱k kɛ nyal lo̱o̱k pa̱a̱n ɛ malɛ jɔk nyal tu dɛr wär. Ɛ tɔ diaal mi cɛ wee kɛt ni ɛ tɔ ri nä bä liw. Lakin bɛ kɛr kɛ cäät. Mi cɛ wee kiɛɛr ni ɛ la̱r mi di̱i̱t. Ɛ kɛn tëë la lum nɛy ni nyier metda. Kä mëë yɛ ben kiɛɛr cä cuɛ jiɛ ben dhäp ay cä wee gar i̱ dämaar ɛ ben. Ɛnɔ. Ɛn jɛn mi ci nɛ jiɛ ben dee nɛ jiɛ wurɛ wian gar gua̱lɛ. Bɛ kɔn nyɔk kɛ loc ŋuɛɛdɛ dee jiɛ nyɔk nɛ ket. Bɛ te yo̱o̱ thi̱n dee jiö ba nyɔm wee wur kɛ studio ki̱rɛ bi jɛ jäkä ni. Bi nɛ la ben kueŋ wä ni mɔ. Ko ric wä dämɔ. Ɛn jɛn dämɔ. Jɛ jiö ni ɛ kar gua̱l in ki̱r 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 ki̱n duundan. Ŋuam ba kɔn dhɔl ɛmän kɔn. Ca ba kui̱ ɣöö mëëdan la ta̱n rɛy na. Tëë la rɛy nɔ. Cukran jizilan. Bu lo̱o̱ ɛn jɛn. Ɛn bä rɔɔd ɛlɔ̱ŋ cä jäny ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi gɔaa. Bia te mal. Thank you very much. Ɛmɛ gui̱l ɛn lam dee te di̱i̱t mi dee yɛ waak piny. Kä wä thi duɔ̱ɔ̱r. Kä banɛ ji̱ kɛ mal. Ɛ mi kɛl mi di̱i̱t. Bɛ thi duɔ̱ɔ̱r. Pull that strap. Yi thar. Thank you. Banɛ jiɛ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ walɛ rɔ.